Dushi, esaki ta Tiziano ku un kanshon nobo nobo, un track nobo nobo, e yama Seré. Mòru bon dia televidente, bon bini den edishon aki di Mòru Bon Dia. Awe ta djaweps, seis di ougùstùs, binti binti seis. Kontentu ku bo ta huntu ku nos riba e meinta aki tambe. Pa asina ki nos pasa riba notisianan, pero tambe habri un dia kargá ku legria, kargá ku positivismo, ku e ánimo pa nos kana yega drenta fin di siman. Fantástiko ku bo ta huntu ku nos. Mi sa ku bo no a kustumbrá ku e kara aki den Mòru Bon Dia, pero mi ta yawe pa remplasá mi koleganan Germon de Lima i tambe Erwin Scharbaai ku a bin ta hasi un fantástiko trabou presentando i produsiendo mas ku klaro huntu ku señor Felida Mòru Bon Dia. Pues pa mi ta un plaser ku mi por ta presente pa asina aki kompañá bo un ratu. Ey ta hopi kos nos ta bay tin awe, mas ku klaro kuminsando ku notisianan positivo, nos siendanan representando nos aya na Repúblika Dominikana, entre otro. Pero tambe nos ta konta bo di Carmabi ku tin awor e oportunidat i e posibilidat pa abo por bira un guardian di oséano. Esei ta dia diesdos di ougùstùs próksimo. Mas interesante mes i klaro mas kos den notisia positivo pa loke ta trata nos notisianan lokal. Nos ta bai duna bo un tiki un resúmen en kuanto e situashon entre Minister Cooper, online gaming, meskos tambe NAPB, reakshon di e sindikato aki i diferente otro punto esensial mas i entre otro tambe señor Pisas aya na Colombia representando no Kòrsou so pero tambe Reino Hulandes. Algu fenomenal. Anto riba tereno di notisia internashonal nos tin hopi notisia tambe hibando bo aya na Fransia kaminda diferente bòm a detoná despues ku tabatin kandelanan di mondi pa algun dia. Bo ta imaginá bo bòmnan di Guera Mundial dos den binti binti seis aki ta bula, hendenan ta tende bòmnan ta bula, loga ta bòmnan di mei ochenta i piku shen aña bieu. Inkreibel. Anto nos ta ban un ratu Merka tambe kaminda ku einanan a bin ta deportá venezolanonan for di promé ku e teremoto na Venezuela, pero awor Nan a kontinuá. Sí, nan ta sigui ku e deportashon, mandando venezolanonan bo por bisa den buelonan di repatriashon. Tur esei i hopi mas, invitadonan tambe. Awe ta bai tin servisio meteorológiko relashoná ku e rapòrt i e investigashon tokante kambio klimatológiko, ki e efektonan ta pa Kòrsou i hopi mas. Pues, ta motibu sufisiente pa bo keda huntu ku Maru Bon Dia! Ban pa un break nos ta bek un djis awe dia seis di augustus binti binti seis. Un bia mas, Mòru Bon Dia televidente, bon bini den edishon aki di Mòru Bon Dia riba djaweps dia seis di augustus Binti binti i seis, Kontentu un bia mas ku bo ta huntu ku Tele Curaçao riba e mainta aki. No sa ku bo tin mas opshon, pero bo skohe Tele Curaçao pa asina ki bo habri bo mainta. Manera nos ta bisa na ingles, set the tone for your day. Anto pa nos ta un plaser sigur pa ta presente awe pa asina ki presenta bo un otro edishon kargá ku diferente notisia. Kòrdando bo tambe pa download bo app di Cariflix via bo Google Play Store. Of tambe bo App Store, si ta Apple bo tin of ta Android bo tin, bo mes sa e guera semper ku ta eksistí entre Apple i Android. Kua ku ta? Cariflix ta riba tur. Cariflix ta ei pa tur hende. Anto esei ta nifiká ku na momento ku bo no por sigui Telecuraçao mas via bo kanal di televishon konvenshonal den bo kas, bo por but'é riba bo Aparato elektróniko inteligente, ya, bo telefòn, bo iPad, kiko ta ku bo tin, anto asta bo kòmpiuter. Ya asina bo ta keda na altura di tur lokual ku ta sosodé den programashon di Tele Curaçao, bo planta nashonal. Pues download bo Cariflix awe mes. Anto di mes, si bo pèrdè algu, bo por wak programanan bèk. Bo por wak Mòrgo Bon Dia bèk, Telenotisia bèk i tur e otro programanan ku Tele Curaçao ta ofresé. Bon, manera bo kustumbrá nos ta kuminsá nos programanan ku notisianan positivo. Pues laga nos ban pa Carmabi. Si bo no tabata sa, Carmabi, hopi bia nos a tende e nòmber Carmabi, pero e yama The Caribbean Research and Management of Biodiversity. Bo ta sa ku e nòmber ta asina largu? Awel, nan ta organisá un dia, dia diesdos di ougùstùs próksimo, kaminda ku bo por bira un guardian di oséano. Ki esei ta nifiká? Pasobra ta Dia Internashonal di Guardian di Oséano, i esei ke men ku bo ta bai tin henter un dia largu komo partisipante, re, bo por bisa, reforsando i asta kuidando e mangrovenan. na Seru Largu National Park. Anto despues bosan ta bai tambe na Rif Mangrove Park, kaminda ku tambe lo ta bai tin henter un, laga nos bisa, rekorido riba kayak pa bo haña mas informashon tokante nos mangrovenan, pero tambe yuda den kuadro di kuida nan. Ya hasi diferente trabou di restorashon, bo ta bira praktikamente un, ya, un profeshonal, un eksperto, no, den laman, den oséano i nos biodiversidat den kuadro di e palunan di mangrove aki pa un dia. Kisas e posibilidat tambe t'ei ku bo ta gusta asina tantu ku bo ta sigui, no, den e direkshon aki. Esei pues ta Carmabi, kòrda subi nan página di Facebook òf Instagram, nan wèpsait tambe ta duna bo diferente informashon kon bo por inskribí pa forma parti di e Ocean Guardian Day, dia diesdos di augustus próksimo. Si bo ta interesá den laman i bida bou di awa, ami no tantu pasobra bo mes sa e bestianan nos ta laga laman pa loke laman ta, pero hey, no, importante si abo si gusta, anto si bo ke bai duna un man den kuadro di esaki. Nos tin baba un ratu na Colombia, ban e pais di e dushi empanadanan y e dushi pastelnan ey ta masha cos dushi tin aya na Colombia. Un saludo pa tur esnan cu tin nan awaki, pero nos tin algun hoben cu a sali for di Colombia, specificamente na Medellin, pa asina ki representa nos den e deporte di Ahedres. Anto e isla pues a keda orguyosamente representá den e festival ku yama Festival di Ahedres Hubenil Panamericano ku a tuma lugá entre 26 di yüli ta 2 di ougùstùs aya na Medellín, manera nan mes ta yam'é. Konfederashon di Ahedres pa Amerika i e Federashon Kolombiano di Ahedres ku yama Fecodas a Trese huntu pues e inisiativa pa asina ki organisá e torneo pa adrehesistanan hóben den henter Amérika. Ke men tabatin partisipantenan di Canada, partisipantenan di Merka, pero tambe di mes di Suramérika ku ta forma henter e kontinente aki ku hopi bia Logísticamente y riba papel ta separá, sinembargo ta unu nos ta. Algun dje hóbennan ka bai, laga nos menshoná, Christopher Bonifacio, Aslan Arenas, Fabiani Costa, Seana Paris, Hodge, Crystal Bonifacio y diferente otro mas. Ji Peng Wu tambe bai, Vaibhav Bedi. Un saludo pa bosan tur y danki pa representá Kòrsou di e forma aki orguyosamente aya na Medellín, Colombia. Den kuadro di e Konfederashon di Ahedres e Festival di Ahedres Hubenil. Super hombo! Sí, semper mas interesante e weganan di mesa aki. Kòrda ku wega di mesa solamente ta un deporte ku bo sa bo ta kompetí pa gana pero e ta tèst bo inteligensia Inkreiblemente, bo abilidat di pensa, abilidat di solushoná, ta oumentá na momentu ku bo praktiká tipo di deportenan aki. Esei pues ta nos hóbennan representando nos na Colombia. Di Colombia ba un otro pais ku ta papia spañó. Anto e ta keda den Sur-Amerika, e ta keda si den Karibe. Latinonan ta biba einan. Nan tambe tin patakon, pero einan nan ta yam'é Toston, ban i babu Repúblika Dominikana na Santo Domingo. Kaminda aki ratu nos ta bai tin un entrevista por sierto huntu ku Christy Dania di FDOC tokante e tema aki pero pa awor nos ta nabu un tiki tokante ku Carbo ku ta nos bònt di karate aki na Kòrsou. Anto representando ku Carbo ta señor Rutsel Nepomuceno. Ate aki el a sali kaba pa Repúblika Dominikana pa representá Kòrsou i karate den e weganan Sentroamerikano i di Karibe. Señor Nepomuceno ta un árbitro yu di Kòrsou sertifiká riba nivel A, kual ta e nivel di árbitro mas haltu riba e kontinente Panamerikano den karate. Durante su estadia na Santo Domingo, e lo hiba kombersashon tambe ku representantenan di Pan American Karate Federation den representashon di e Federashon di Karate di Kòrsou. E partidonan di karate lo tuma lugá awe i mañan. Anto e aña aki Kòrsou no lo ta representá ku atletanan ku a partisipá den e kompetensianan di karate. Pero cu Carbo pues ta traha duro y proximamente lo representa atrobe cu atleta. Pero di mes señor Nepopuceno ta representa nos dignamente, orguyosamente aya na Republica Dominicana, tremendamente tambe. Nos por bisa un pabien, anto éxito ku e biahe aki. Mas informashon tokante e weganan aki tumando lugá na Repúblika Dominikana nos tin pa bo mas aki ratu den e edishon aki di Mòru Bon Dia. I awor nos ta hiba bo un ratu pa un delaster notisia positivo. Esaki ta nos klientenan, nos dushi hendenan Ku ta asta skucha Tele Curaçao tambe. Sí, ke men un saludo pa bosnan riba e meinta aki. Nos hendenan di Fundashon Pro Bista. Naturalmente nos sa personanan ku limitashon visual tin difikultat den praktiká deporte. Ya, pasobra deporte bo tin ku bo mester por wak e bala, bo mester por bo sa kon. Anto awor nan hay un deporte ku nan por praktiká. Nan a yam'é beep ball. E ta manera un tipo di beisbòl, sòftbòl, pero ku un toke spesial ku ta hasi hopi mas fásil pa e klientenan di Fundashon Pro Bista por praktiká. Nos kolega Aubrey Yanga a bai bishitá nan den oranan di ayera i nos tin pa bai reportahe. Kosnan ku nos tin mester, e materialnan i tambe boluntario pa nos por duna e spòrt aki un tiki mas ya, forma. E bala ku ta zona i tambe e e base ku ta zona, esakinan ta wòrdu trahá na Merka pa asina nan por hunga e wega mas independiente i nos mester di e boluntarionan ku por guia e hendenan na momentu ku nan no ta wak. Na e momentu aki bo sa no tin sufisiente boluntario pa yuda e hendenan den e vèlt na momentu ku nan ta hasiendo e deporte aki? No, e idea ta ku nos ke bira independiente ku e klientenan por sigui hunga e spòrt aki sin tin mester di e guia di nos komo Fundashon Pro Bista. Awor aki ta nos profeshonalnan, dus henter nos revalidatieafdeling ta bin hunga ku e klientenan. Awe tambe nos maatschappelijk werker a join e team pa asina nos tin sufisiente hende riba vèlt pa e parti di kore tras dje bala, pone e base por zona i tambe guia e klientenan pa nan por yega, pa nan por bati i tambe yega na e balanan. Nos ta mira abo tur dje partisipantenan kon a bai ku e deporte. Hopi bon, hopi great. Di loke ku nos a kuminsá i te ku awor aki, mi ta haña ku nos a ègt bai hopi dilanti. E ta un deporte hopi great pa hasi, aunke ku nos no tin nos bista, nos ta sa di ehersé esaki. Pero mi ta mira bo wowo tapá awor aki, dikon? Pero esei ta e reglanan di e wega. Anke ku mi no tin mi bista, pero e ta yuda mi focus mas riba e entorno i skucha e zonido di e beis, e bala i tambe mi por orienta un tiki mas fini pa mi por yega na e meta ku eigenlijk nos mester yega na dje. Awor, mi ta tende bo ta papia esaki, e antusiasmo t'ei. Si un tim ke bin hunga kontra bosnan, un tim di hende ku ta mira, ku bista, Ke disi ke bin kon di bosan? Bosan ta abrí pa aseptá esaki? Claro cu si. Nos ta hopi gradecido na e teamnan cu ta willing pa join hunto cu nos. Ya asina tambe nos por keda un tiki mas experiencia riba e tereno y nan tambe por tin e experiencia tambe con nos ta mira e deporte. Kiko ta locual cu bosan falta? Kiko ta locual cu bosnan ke como e personanan, e clientenan di Fundacion Pro Bista? Loke cu eigenlijk nos tin falta ora aki pa nos por sigui eherce e deporte ta e bala, e b-ball, e base tambe. Pa nos por sigui eigenlijk pa e zonido, pa nos orientashon. Loke ku bo sa anti ki ta algu improvisá, m'a komprondé, ta un kos ku Pro Kuido mes a improvis'é pa bosan por train i hunga? Sí, loke ku nos tin awor aki ta loke nan ku nos mes tabata tin den kas i nos hasi uso di esaki pa nos por hasi e deporte posibel. Para riba vèlt aki, kiko ta boso deseo pa e bibòl aki? Nos ke pa pueblo yuda nos yega na e bibòl. Eso! Nos ta hungando beisbòl, manera bo di. Super! Un pabien y un saludo na tur e clientenan di Fundacion Pro Bista cu Beep Ball. Mi tambe tin gana di bin practica e Beep Ball aki. Ta mustra fantastico. Danki na colega Aubrey Yanga tambe cu a bay pa cubri e tremendo deporte aki pa personanan cu limitacion visual. Ta hopi trabou Fundacion Pro Bista ta desplega y hunto cu nan boluntarionan pa asina ki guia e personanan aki mas posibel. Pero no esei so, guia tambe komunidat kon pa trata, kon pa hasi ku personanan ku limitashon visual. Figurá bo, imaginá bo, bo a mira unu riba kaya, bo sa e ke krusa, semper ta bon pa bo ta bon informá i na altura kiko e personanan aki ta pasa den, kon nan ta sinti i mira bida òf kon bo sa ki eksperiensia nan tin ku bida pa asina ki abo por yuda kontribuí pa hasiel aun mas fásil pa nan. Anto bunita pa mira ku tin inisiativanan ku ta presentá den e kuadro aki un deporte ku ta ofresé nan e posibilidat pa nan por praktiká. Super super bunita. Papiando di deporte! Ayera nos a gana Australia 7-0. Wak no hasi wega. Esei na Easley, South Carolina. Kaminda nos kolega Glenn Thomas semper ta traha reportahe pa nos na momento ku nos hóbennan di beisbòl bai representá Kòrsou, den e kaso aki representando tambe Karibe. Awe tin un otro partido, esei kontra Filipinas. Pero laga nos ban tira bista riba e tremendo ganá aki. No, wak ta bari nos a bari. Bisa Australia, Tui trulului, bai saka bosan kangaroo ku bosnan bestianan aya abou, eshonan ban wak. Nos seleccion di Senior League nos a logra nos prome victoria aya na Easley, South Carolina. Un partidazo cu a cuminsa for di ayer y a termina awe meinta den sentido cu a suspende e partido aki pa motibo di mal tempo y a continua e partida awe meinta nuebe or y nos a sali di e porta grandi cu score di shete pa nada. Manager Merit sumamente satisfecho, principalmente mirando con e ekipo a profila. Nos a puntr'é tambe, mirando con largo con cu bay bin e hobennan aki mester a warda di ayera pa awe pa tog continua e partido, con e mes ta mira cu e partido a bay. Oh mera, wega ka dura largu, pero ya nos hasi nos best, nos a bin awe. Bon, prome reakshon, por prome nos ta kontento ku e viktoria, nos prome viktoria, falta kuater mas pa bini. Dia largu nos a lanta mainta trempan pa kumesa, e muchanan a bin ku speed, manera mi a papia ku nan ayer anochi, awe nos tin ku bin ku speed i nos tin ku ban spera ku e batenan manera nan a lòs e lastu inning aki, nan sigui asina ei. Pa nos ponga chabian i chasabra. Claro, awor aki bo ta yama den situacion cu bo tin cu bay hunga tur dia y bo staf di picheo ta bay hunga un rol importantisimo. Esey tambe tabata un pregunta cu nos a haci na manager Merit. Ayer anochi nos a pasa cu mi staf riba esey, nos a combersa tur cos, nos ta nos nos a yega na un bon staf pa sigui. Si e weganan si si awaseru permiti souiso nos nos a traha un kos ayeri. Pendiente awor aki pa nos siguiente partidonan y definitivamente pasa tambe mesora cua t'e pitchernan habridor. Merit ta convenci cu si tur cos cana bon, nos double header di mañan lo no tin problema. Bon, nos proximo weganan ta mañan cu Dios kier. Mañan nos ta hunga nuebe ora y meinta y despues dje dos or mesora double header. E we abridor di e wega di meinta nos tin Daivono Zimmerman ta bai. Anto ora cu nos caba cu e wega y si nos sali victorioso sowiso nos ta hunga ora contra e perdedor di Venezuela cu Canada. Anto e ora nos ta wak ken ta bai pa nos. Depende e perdedor dje wega y nos ta wak. Finalmente mensahe ta keda pa aki for di Kòrsou sigui sostené nos muchanan aya na Easley, South Carolina, di akuerdo ku Merit. Ok, keda apoyá nos ke Dubai, sigui wak wega, apoyá nos, paso si e trein a sali awor aki ku e sali ke bateo bai lastu ini aki ta un pasate djasabra ku Dios ke. Nos pitcher awe ku a bai ke viktoria ta Helmeyer, e tambe ta tin un reakshon despues di e partido. E partido bai bon awe, e e picheo a dominá ta recta ku kambio. Ya, ami no a yama malu, solo nan sera bati so, por eso. Pues esaki tabata e reportahe for di Easley, South Carolina. Nos a sali gana Australia, loke nos a bin ta bisa bo tambe televidente ku nos lo no mester tin problema ku Australia. Awor aki ta pendiente ora i pa mañan bo mes por a skucha nos tin double header aya na Easley, South Carolina. A informa bo, Glenn Thomas. Danki Glenn ku reportahe for di Easley, South Carolina, kaminda nos hobennan a gana Australia den oranan di ayera shete pa nada. Barita! No hasi wega. Eri awe ta bai tin un partido kontra e representantenan di Asia Pasifiko, kual ta Filipinas. Anto eri na momento ku nos gana, pasobra nos tin gana, ora nos sali viktorioso, nos no ta bisa si Ora nos sali viktorioso den e partido ei djes dosor, nos lo tin ku hunga kontra Canada atrobe, pues riba e mesun awe, pa e ganadó di e wega ei entre. Kòrsou Canada bai djasabra den e final aya na South Carolina anterior kontra di e region Latino Amerikano kual ta keda representá e bia aki pa Venezuela, nos bisiñanan rumannan di Venezuela. Ke merese i ta un update relashoná ku e representashon di nos hóbennan talentoso den beisbòl aya na Eastleigh, South Carolina, representando no Kòrsou so, pero tambe Karibe. Awor, normalmente awe, riba djaweps, ta dia di Punda Vibes. Semper Punda Vibes tin un bon vibe, tòg? Ta p'esei e yama Punda Vibes. Awèl, den oranan di awe ta bai tin algu èkstra spesial den Punda Vibes. Kiko esei ta? Ta bai tin èkstra klapchi, èkstra vürwèrk, pa asina selebrá dos diferente selebrashon separá. Nos ta bai, òf no, no ta dje separá ei, laga nos kuminsá bisa bo. Uno di nan ta un kumpleaño di un persona ku tin di aber ku un kompania, ante otro ta selebrashon den kuadro di un kompania ku ta kumpli su di dies aniversario. Mas di e detayenan relashoná ku kiko ta lokual ku lo sosodé awe den Punda Vibes pa loke ta trata sigur vuurwerk i abo ku ta gusta e tipo di shownan grandioso aki por bai disfrutá di dje, laga nos ban skucha e siguiente reportahe. Bon, esei ta lógiko, un kos nèchi, tremendo ku Kòrsou ta gusta. Djefs awor, seis di ougùstùs ku ta aña 2026, nos ta bai kumpli djes aña ta tirando Punda Vibe tur djaweps. I e aña aki òf riba e djaweps ki ta bai tin algu espesial i esei mi ta laga mi yu Gishon Simeler splika pueblo di Kòrsou mas en mas en grande. Gishon, dikon e aña aki ta bira algu grandi? Pasobra ta hasi aña? Ah, si, djaweps aki seis di ougùstùs lo mi kumpli diesnuebe aña di edat. Riba dje tambe lo mi cumpli mi prome aña como un professional pyrotechnic y riba e dia aki ami cu mi tata dicidi pa nos celebra cu pueblo cual ora nos lo haci show di vuurwerk di Punda Vice mas grandi ke men pueblo lo por expecta algo hopi grandi hopi apart pa nos disfruta den e vakantie grandi aki. E show aki mi a comprende cu boso ta bay tira e pornada, esaki ta cuadra? Si, corecto. Esaki ta algo cu ami cu mi tata a agrega extra riba e show di Punda Vibe normal pa asina nos por celebra cu pueblo en grandi manera semper. Gustavo, e show aki ta bai tin algu mas grandi. Kiko mas grandi? Kiko e nan por expect? Bon, normalmente nos ta un show di dos, tres minuut ku ta tur djaweps. Ya, tur hende por sa ku e show no ta ègt grandi tur djaweps. Ta gewoon pa nos trese pueblo di Kòrsou huntu pa duna Punda un tiki mas ánimo den tur e añanan. I ta p'esei komo ke aña aki nos ta selebrá djes aña i e djaweps aki tambe mi yu ta bèsi un aña riba su fecha natal. Anto ki nos ta hasi ora? Nos ta show un tiki mas grandi òf pa ègt pueblo di Kòrsou bin. Completamente por nada, anto nos ta doble show ofrece por ta un tres bia un tiki mas grandi, pero pa nos tur disfruta di dje, anto asina pueblo di Kòrsou por haña un bon danki di nos parti y tambe ku nos por haña pueblo di Kòrsou danki ku tur e djes añanan nan sostene nos tur e dje oibes den Punda Vibe. Unda nan mester ta pa nan disfruta dje show aki? Bon, aki nan para. Enkele tur kaminda ku nos tira e show bo ta mira el debi den Punda, bo para na otro banda riba brug, dus tur hende sa ku aki nan unda bo para den Punda bo ta mira e show completamente. Bon, dikon? Debí ku Punda ta grandi i ya, enkele nos ta tira pa henter pueblo di Kòrsou den aereo di Punda. Kuantor, anto mi ta kere ta bon pa bo invitá e pueblo pa bin wak e show. Ok, tur hende sa ku Punda Vibe ta kuart pase ocho di anochi, pero nos mester wara wak si tin barku ta sali òf drenta e show ta òf e fe e momento di barku ta drenta òf sali nos tin ku wanta un ratu, dus enkele e show mester ta kuart pase ocho, anto nos pidi pueblo di Kòrsou bin for di trempan pa evitá ku e vuurwerk show ta bai tira anto no tin hopi hende, pero. All bel nos sa ku semper tur djaweps Punda Vibe ta bon bishita. Nos pirotékniko Gustavo Semeleer huntu ku su yu ku tambe ta un pirotékniko awor selebrando un aña den e tremendo trabou aki ta bai selebrá awe ke men di gratis bo por disfrutá di show di vuurwerk i di mes di e bon vibe aya den Punda Vibes. Wak bo tei trempan manera e mes a bisa ya bo no tin ku pèrdè nada ya bo no tin ku bringa pa haña sitio di parkeo no sa bon bon kon e situashon ta den sentro di siudat, sigur na momento ku tin aktividatnan, pues ta trempan. Please, hasi no ku yu Kòrsou djis un bia, un bia so, pasobra nos ta yu Kòrsou, nos ta gusta kana un poko nèt despues, no? Mi ta bisa lat nèt despues dje ora ku nos mester tei. Ey, un saludo pa bosan tur, e love tei Souiso. Televidente, nos ta ban pa un korte komersial, awor nos a konkluí nos notisianan positivo. Na momento ku Mauro Bondia ta bèk riba bo pantaya, nos ta bai tin pa bo notisianan lokal. Entre otro, señor Pisas representando nos aya na Colombia i varios otro nota importante mas. Keda ku nos. Bon bini bek den edishon aki di Mòru Bon Dia pa awe seis di ougùstùs binti 26. Kontentu ku bo ta huntu ku nos i nos ta yama bon bini mesora tambe na nos oyentenan di Tele Curaçao FM 93.3. Bon dia! Bon bini, kòrda bai trankil riba kareteranan di Kòrsou. No tin purá. Si ta lat bo ta, bèl bisa direktor, manager, mi ta poko lat awe, diskulpa mi pa tal motibu. Si ta un kustumber, si ayera tambe bega lat, antayera, djaluna, anteori, tin algu den e rutina ku tin ku bai adaptá pa asina ki nos por ta mas trempan. Pero trankil, no tin nodi di kousa aksidente, no tin nodi di kore muchu purá pa nada, no tin ku bai robes. Bon great ku boso tambe ta huntu ku nos den Mòru Bon Dia awe riba djaweps, riba kaminda drentando e fin di siman. Bon, awoi nos ta tin nos diferente notisianan positivo. Laga mi resumí kiko nos a pasa riba dje pa tur esnan ku awor a kuminsá skucha nos por ta wak nos tambe via di Tele Curaçao òf via Cariflix. Ocean Guardian Carmabi ta invitá bo pa asina bo forma parti dia 12 di ougùstùs próksimo. Nos hóbennan ke representá nos na Colombia Medellín den kuadro di e deporte di mesa ahedres ku Carbo ku ta representando Kòrsou aya na Weganan Sentroamerikano i di Karibe 2026 na Repúblika Dominikana. Tambe nos a pasa un ratu riba e Bip Bal di Fundashon Pro Bista kaminda klientenan ku limitashon visual ta tin e oportunidat pa praktiká e deporte i nos a pasa tambe nos hóbennan ka gana na Easley, South Carolina di Australia shete pa nada den oranan di ayera awe pendiente pa algun otro wega i nos a konkluí pues nos notisianan internashonal òf lokal positivo di e forma ei. Internashonal ta bin un beki, si e mente a fast forward un ratu. Pero ban pa notisianan lokal awor, esnan ku un tono un tiki mas serio. Nos ta baba un ratu bek Colombia, esaki no pa ahedres, sino pa e inauguracion di e presidente nobo di Colombia. Si, pasobra ta bay tin un presidente nobo, nan no ta haci esaki na capital Bogota, pero e lo tuma luga na Cali, cu ta henteramente un otro ciudad. Esaki ta pues n'e ceremonia di instalacion di Abelardo de la Espriella como presidente nobo di Colombia. Y señor Gilmar Pisas, Prome Minister di Corsou, lo no representa solamente Corsou, pero tambe Reino Hulandes den su totalidad. Ban tira bista. Abelardo de la Espriella ta asumí presidensia di Colombia djabièrnè próksimo na Cali, en bes di Bogotá. E seremonia di inaugurashon ta start tres or di atardi di auditorio di Universidat Santiago de Cali. Asistensha di Rei Felipe di Spaña i por lo ménos ocho presidente a keda konfirmá pa e seremonia, miéntras ku Promé Minister di Kòrsou, Gilmar Pisas, lo representá Reino Hulandes p'e okashon. Ta normal ku pa instalashon di hefenan di estado den paisnan latinoamerikano ku gobièrnu hulandes ta pidi sea e promé minister di Kòrsou òf di Aruba pa representá Reino Hulandes. I e biaha aki e eskoho a kai riba Pisas pa asistí na instalashon di Abelardo de la Espriella komo presidente nobo di Colombia. E presidentenan ku a konfirmá nan presensia djabièrnè na Cali pa instalashon di De La Espriella ta Daniel Noboa di Ecuador, Javier Milei di Argentina, Santiago Peña di Paraguay, Laura Fernandez di Costa Rica, José Raúl Mulino di Panamá, José Antonio Kast di Chile, Nasry Asfura di Honduras i Luis Abinader di Repúblika Dominikana. Demas paisnan lo manda nan visepresidente òf kansiyer e seremonia di instalashon. Estados Unidos sinembargo no ta manda ni su visepresidente sino su acting attorney general Todd Blanche. E eks presidentenan di Colombia ku lo t'ei presente ta Ivan Duque, Alvaro Uribe, Andres Pastrana i Cesar Gaviria. Aktual presidente Gustavo Petro a bisa públikamente kaba ku e lo no asistí na instalashon di su susesor komo ku e ta duda de resultado dje elekshon. Pa Telenotisia ami ta Franklin Haseth. Abelardo de la. Danki Franklin pa e reportahe aki relashoná ku señor Gilmar Pisas representando Reino Hulandes na Colombia, Cali. Na momento di instalashon di e presidente nobo kolombiano Abelardo de la Espriella. Interesante pa duna di konosé pues ku e manera Franklin mes a bisa e presidente aktual lo no bai ta presente na e inougurashon di e presidente nobo. Esei ta interesante, nos ta kòrda. Ku ya, esaki no sa sosodé asina tantu riba tereno internashonal, pero popularmente señor Donald Trump no a presentá na inougurashon di señor Joe Biden, no, algun aña pasá na momentu ku señor Biden a wòrdu inougurá aya na Merka. Kemen di e sa sosodé, pero no tantu manera ku e ta parse. Laga nos pasa pa un otro nota. Nos ta bai babu pa señor Charles Cooper, nos minister Cooper, despues di laga e karta atras. No, nos ta babu promé na e parti di gaming, despues nos ta bai na e situashon ku CGOA, NAPB i tur eseinan. Minister di Finansa, señor Cooper, tambe a tuma nota di artíkulonan den korant, den kual ta hasi menshon di su supuesto konosementu previo di kuentanan bankario den eksterior via kual tabata hasi pago pa lisensianan di online gaming. Riba esaki, el a duna di konosé ku ta e investigashon lo tin ku determiná si e proseso a kana di un forma korekto, si òf nò. Ban tira bista riba e deklarashon. M'a papia ku hendenan di finansa ku ta nos mes a habri e kuenta ei komo gobièrnu na na via Malta na Tsjechia. Anto e ora ei e kuenta ei ta hasi ku e hendenan ku pidi lisensia di riba gaming por paga gobièrnu dirèkt. Bo comprende? Dus ta p'esei e kuenta ei a wòrdu abrí segun nan a splika mi. Anto era bin diskushon di e artíkulo 32 ei ku si e ta e si e ta un si e ta válido. Si na mi pue mes ora ki nan e artíkulo ei pa boso por komprondé kiko ta e E diskushon ku tin awor aki. E artíkulo 32 ta bisa lo siguiente, Overige bankrekeningen, behoudens het gestelde in het tweede en derde lid, houdt alleen het Ministerie van Financiën bankrekening aan bij huisbankier en commerciële banken. In artíkulo in artikel 29, tweede lid, derde lid, bedoelde persoon, respectievelijk overheid, functionarissen, kunnen in overleg met de secretaris-generaal van het ministerie van Financiën namens de minister van Financiën één of meer bankrekening aanhouden bij huisbankier en commerciële banken. Zo ta komende uno erbij. Awor e Execution Payment System na Tsjechië ei ku a habri, e ta kai bou di commerciële banken si of no? Esei ta bira diskushon, anto esei nos ta bai wak ku WZ por duna un advis riba dje pa nos ta di dek of nos tin ku kambia e lei aki den futuro pa dor ku mundo evolushoná anto eri kisas e ora e tipo di payment system nan aki tambe lo ta kai bou di komersiële banken of por bisa huisbankier en komersiële banken en Whatever otro adishonal. Den e kaso aki tambe bo por bisa ku e sèn no ta, bo bisa e ta keda riba e kuenta e ora ku gobièrnu a hia. Pasobra gobièrnu su kuenta ta asi, ke men di ta gobièrnu tin un kuenta na Tsjechië. Ta p'esei e investigashon henter e koi gaming aki a kue un un ruta ku mester haña klaridat. Bo komprende? Anto mester haña klaridat, ta p'esei mas kuantu gaan investigashon ta p'esei manda e karta tambe pa bai investigá. Dus. Esei bo bisa. Poko poko pero sigur nos ta yando e klaridat pa tur hende i pa henter Kòrsou sa. I komo ku nacionalmente ora bo bira minister di un kartera, bo ta haña un overdrachtdocument, tòg? Mi ta supone ku den dje tin tur kos. O ya, wak, ami no ke bai den esei, pasobra nos a bisa kaba ku komo MFK nos no ta bai den e asuntu di e clinch ku tabata tin entre dos persona di MFK, nos ta parker eseinan, pero investigashon Ta sigui, ke mester si no e no por stop e investigashon, un beki ta bin reunion publiko riba e materia aki, pero bosan a puntra awe dor un un kos a sali den AD, anto mi a duna e klaridat ta unda e kos ta bai sinta, e kos ta bai sinta den e artikulo 32 si e ta si ta di dèk, ojalá ku ta di dèk, ya ora nos tur a di dèk, mi a papia ku. Deklarashon di señor Cooper relashoná ku henter e situashon di online gaming i ku supuestamente e tabata na altura di lokual ku a sosodé i e palabrashonnan tambe ku tabatin. Keda den sintonia di Tele Curaçao, Telenotisia Mòru Bon Dia paso ta bai tin mas update, detaye na momentu ku esakinan presentá. Kedando na e mesun minister, Minister di Finansa y VVRP señor Charles Cooper y Presidente di NAPB señora Thais Longanyu. a konfrontá otro riba un karta den kua sindikatonan ku ta representá empleadonan públiko ta eksigí un oudiensia serka Konseho di Minister. E sindikatonan a hasi esei basá riba un artíkulo di International Labour Organization, esta abreviá ILO, mirando ku e minister di BPD no ta presentá na reunionnan di CGOA. Dor di esei, hopi asuntu ku ta toka e ámtenarnan ta keda para. Wanneer papia over di ILO-verdrag nummer 151? Ok, ja, manera boso sa nos den un periodo di vakantie awor aki, tin dos minister ku ta clave ku ta afó, ku ta minister president i minister Hato. Dus lo bo sa lo hay un contesta riba e carta aki pa sinta. Dia nos ta pensa e ta net despues dia binti, mi sa ok ya dia binti. Despues dia binti ora e por sinta riba dje. Pero lo ta bon pasobra mi no mi ta yama ku e ILO verdrag ku bo ta referencia dje no ta den no ta attach e carta aki. Nos nos no sa ta kiko ta e ILO verdrag aki. Minister Cooper, e karta wòrdu mandá nuebe di yüli, pero e ministernan tur tabata tin. Nos no a risibí ni un bevestiging di ku a risibí e karta, dus pa nos sigur esei probando ta eigenlijk falta respèt pa sindikalismo, pasobra nos no haña ni esei normal esei ta tuma lugá. Anto di dos e fecha Di e fecha di nuebe di juli pa ku awor aki eigenlijk nos mester lo risibi el e kaba. Ki dia nos lo haña oudiensia ku Raad van Minister? E artikel 151 ta algu ku por hañ'el por pidi sekretario, sekretaresa ken ku ta busk'el riba Google esei nan esei no mester ta e problema. E puntonan ta ku minister di BPD ta na altura kua ta e puntonan ku Nos ketu bai tin basta tempu gaande riba dje ku nos no ta hañando kontesta. Dus eigenlijk nos a verwacht ku señor Cooper lo bin un fecha pa nos, ku tene tal fecha lo por tin oudiensia pa ku kende pa ku e sindikatonan ku Raad van Minister. Nos no por bai bek awor aki den nos achterban bisa ku despues di dia 20 nos lo haña un fecha. No, e problema no ta si e titular mester den, nos sa ku e titular mester den, pero e titular mester den den reunionnan tambe na CGOA. Anto pa motibu ku e kosnan no ta kristalisando, nos no ta haña oudiensia, no ta biniendo reunion, e kosnan no ta kana, anto nos tambe tin, kada un di nos tin un representashon pa nos miembronan, ta p'esei nos a pidi Raad van Minister, no ta pasobra nos tin gana di mira tur e ministernan huntu. Ami probe bisa djarason no tei pa nos tuma desishonnan importante pa henter pais. E asuntu di bin djarason bin pone preshon riba gobièrnu ami no ta den boso sa kon mi opinion ta anto mi ta bisa el dilanti prensa of no no por bin djarason no boso so gruponan ta bin djarason ta un kos ku por ta nos mes a kustumbrá pero Nos tin bai stap afo i e por esei pasobra djarason ta momentonan pa tuma desishonnan hopi importante pa pais i no por bin pone preshon riba djarason ku nos tin nos reunion di Raad van Minister. Laga esei ta bon kla di parti di mi, e no ta di Raad van Minister, e ta un opinion personal di Charles Cooper. Minister, mi ta komprondé, mi ta respetá. Awor ami ta bisa esaki, si nos haña kontesta riba kartanan ku nos manda, si nos haña oudiensia den CGOA, Si e ministernan kada un asumí nan responsabilidat, bo no haña nos akinan. Ta na momento ku esakinan no tuma lugá, nos ta bin kinan. Sindikalismo ta para pa preshon, grupo di preshon. Dus ku nos gusta òf nos no gusta minister, t'esei ta loke ku nos ta representá. Anto mirando ora ku minister lesa e e artikel ei den Airo tambe, por ta minister ku skibi tambe kiko ta e trabou di e sindikato, anto eri tambe bo ta mira ku ta. I despues di a laga e karta serka señor Minister Charles Cooper, e konsehero sindikal Wim van Lamoen huntu ku e presidente di NAPB, señora Longa Yu, a deklará lo siguiente. Pa nos haña un fecha. Esei nos a bin hasi i tambe trese duidelijk dilanti ku na momento ku ken ku ta i tambe sigur sindikalismo manda un karta, bo tin ku kontestá e karta ei. Ta for di nuebe di yüli. Ke men di ta mayan, mi sa ni kuantu abi ta, pero ta kasi un luna. Anto ta un falta di rèspèt. Si dado kaso si bo sa no haña un respuesta, ki ta e siguiente stap? Bosnan lo tende ora kiko ta e siguiente stap. Ta bai tin siguiente stap si i nos a trese duidelijk dilanti esaki minister tambe. Dus nos ta warda awe te ku mañan pa nos haña un fecha ofisial. Si nos no haña fecha ofisial sindikatonan ta bole sinta anto nos ta sigui skala op. E deadline ta ègt dos dia dus no tin nada mas ke esaki. Alblieft? E deadline ku ke tende un kontesta, un respuesta ta nèt dos dia, nada mas ke esaki. Korekto, ta e mes a geef aan tambe, ta awe òf mañan ofisialmente nos ta risibí un karta, dus esei ta pa nos deadline. Dus si mañan nos no tende, anto ora nos ta bole sinta den sindikatonan, anto wak kon nos ta bai sigui. Señor Lomayo, fe ki dia bo sa logra sinta ku e minister ku ta konserní pa ochi parti aki? Bo sa esei mi por bisa bo for di kabes awor aki, tin yen fecha den mi kabes, mi no sa esei for di kabes awor aki, pero ta fe ora ku mi no sabi ta pasobra ta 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 basta tempu. Ta bon pa bo komprendé si ku el a bisa ku e sintamentu ku gobièrnu, diálogo ku gobièrnu entre sindikato nan i gobièrnu no a tuma lugá por lo ménos ocho aña. Sindikatonan ku gobièrnu. E último enkuentro ku sindikatonan ku gobièrnu ta kerianan ku e gabinete promé di señor Pisas. E último bia. E plataforma GOA, ku ta e plataforma ku a keda instituí na 2008, ta pa duna kumplimentu na artíkulo 151 di ILO, Convention 151 di ILO, ku ta preskribí kon e diálogo ku empleado públiko su representantenan tin tuma lugar. Esei ta ankrá den e lei di GOA, e ordenansa di GOA. Esei ta enserá un mendado ku bo tin ku kumpli ku e rekisitonan i bo tin ku mèldu na ILO anualmente kon bo a avansá. Lo ta ilógiko di sinta na mesa ku un minister di personal ku no tin konosementu di ILO. E p'esei mes a pidi pa sinta ku e gabinete di moda ku e minister konserní i su hendenan t'ei pa komprondé e mensahe di sindikatonan pa ku kumplimentu di 151. Pero no ta normal ku mi ta pensa lógiko, si mi ta sinta ku sindikato, ai lo ta un de kosnan ku mi mester sa, kaminda si mi no sabi, mi tin ku bai buska pa sa, tòg? Bon, bo a ripará awor ei den e enkuentro ei nan, e minister di no sa kita 151. Bo a skucha awor ei. Ke men di ta e tipo di mandatarionan aki lo bo enkontrá, p'esei mes ta pidi un oudiensia ku e plataforma di Konseho di Minister, ku supuestamente lo tin hende meimei nan ku sa kiko sindikalismo ta papia. Paso awor ku sindikalista ta papiando den plataforma GOA ku representante di gobièrnu ku no ta komprendí ailo kita ailo. Esei tabata reakshon di señor Alon Yu, meskos tambe señor Wim van Lamoen, kual ta un eksperto den e área sindikal i el a duna pues su punto di bista rondó di henter e situashon entre NAPB, e minister aktual di BPD, Señor Cooper y henter e situacion aki. Manera nos a indica keda pendiente mas detaye na momento cu esakinan drenta lo bo haña sigur cerca nos aki na Tele Curaçao. Ban continua cu mas noticia local. Nos ta hiba bo un rato cu noticia di Corsou pero cu tin di haber si cu posibilidadnan riba tereno internacional. Nos ta ban como un rato Surinam i Guyana. Dikon? Pasobra Kòrsou ta posishonando su mes den kuadro di henter e hub logístiko ku nos lo por bai bira pa henter e krudo ku a haña, òf e kantidat mas bien di krudo ku a deskubrí aya na Sürnam i Guyana. Lokual ku ta hasié bon ta ku nos tin diferente fasilidat, manera nos ta na altura nos tin tur lokual ku mester pa operá un refineria, Di mes no super moderno, pero nos tin si e facilidadnan pa opera un refineria pa produci diferente producto cu ta bini for di crudo y esey ta locual cu ta haci nos hopi mas fuerte pa bira un tremendo hub pa tur e crudo cu tin aya na Surinam y tambe na Guyana. Pero awor aki ta gobièrnunan den region ta eksplorando e posibilidat ku nos ta papiando di dje aki, mirando ku den e área aki e segmento, e parti di negoshi di krudo ta tòg oumentando, maske ku mundu kompleto ta bai den un sierto direkshon, bo ta ña bo si ku sierto áreanan di mundu e negoshi aki ta keda unu sumamente prominente. Manera nos a kombersá ku nos hendenan di Curoil tambe na un okashon, esei ta keda e kaso. Pero pa loke ta trata e lokalidat di nos geografikamente e ta hopi mas fásil tambe, konsiderando ku Surinam i Guyana ta nèt sur, bo por bisa sur. oost di nos. Ya, bo ta wak nos ta den e área aki, nèt nort di Venezuela. Si bo bai djis un tiki mas abou, bo ta mira Surinam ku Guyana, pues e aproksimidat, e proksimidat, e e bo sa distansia ta tòg algu ku ta hopi mas fásil pa traha kuné ku si e lo mester a bini for di un área un poko mas leu for di e área aki aya na Sur Amérika. Anto, manera nos a bisa, aparte di e infrastruktura di refineria, Kòrsou ta poseé tambe di fasilidatnan pa drecha barku, fasilidatnan deep water, ke men di pa por traha bou di awa, diferente bunker, ya, lugá pa bunker, servisio di bunkering, espasio tambe pa por warda fuel, tur e aspektonan ei ta hasi nos Un kandidato sumamente fuerte pa traha huntu ku Surinam i Guyana. Esaki lo trese diferente oportunidat pa negoshi, tantu pa Kòrsou su área, su ports, tambe pa proveedónan logístiko i kompanianan ku ta duna servisio marítimo huntu ku e industria tékniko ku tambe lo probechá masha hopi mes di esaki. I nos no tin ku lubidá ku esaki lo krea tambe mas empleo pa nos propio komunidat. Pues, e boom, e oil boom, manera nan ta yam'é na ingles, e echo ku a deskubrí hopi mas krudo di lokual ku tabata sa ku ta tin aya na Surinam i Guyana, ta pone ku e posibilidat pa Kòrsou ta sumamente grandi ku nos por tin plaka ta lora. Laga nos ta sinsero ku esei ta e kos. Ya, sèn tin ku drenta, tin ku lora den nos komunidat i esaki ta un dje formanan kon posiblemente Kòrsou lo por bai gana sèn den kuadro di e industria di krudo, di zeta, manera nos ta bisa. Esei pues un tiki, na momento ku tin mas detaye rondó di esaki lo bo hañ'é sigur. Nos ta purba wak si nos por haña un kombersashon tambe ku nos minister, ministernan, pa duna nos mas detaye. So e informashon aki a sali for di Sürnam, medionan di komunikashon na Sürnam i no tantu for di medionan di komunikashon na Kòrsou. Bon, papiando di plaka ku tin ku lora riba nos pais, laga nos ban un ratu pa un tremendo kolaborashon entre Blue Nap Americas i Cloud Carib. Kiko ta Blue Nap Americas si bo no tabata sa? Esei ta un kompania di Kòrsou ku ta ofresé servisio di cloud na region i tambe rònt mundu. Kiko ta cloud? Cloud ta kaminda ku bo ta warda bo diferente datonan. Tur dato ku bo tin den bo telefòn, tur dato ku bo tin riba bo iPad, tur dato ku bo a yena na kualke kompania ku bo a bai, kualke banko, kualke instituto finansiero òf whatever otro kompania, tin ku wòrdu wardá un kaminda. Naturalmente nan tin nan den nan propio database, den nan propio kompania. Pero hopi bia ta back nan up pa si acaso algo crash por haña nan back, por protege e data di e forma aki. Anto Blue Nap Americas ta posee di un infrastructura super stabil cu ta duna e posibilidad na gobiernonan, na companianan priva pa warda nan datonan super super safe. Pero awor Blue Nap i Cloud Carib Limited ta amplia nan aliansa stratégiko pa ofresé un infrastruktura di cloud soberano desaroyá spesialmente pa nesesidatnan operashonal, legal i di seguridat di organisashonnan den Karibe. E kolaborashon ta kombiná Blue Nap Americas, e sentro di dato na Kòrsou, sertifiká komo Tier kuater, Rated four, Ku e eksperiencia di Cloud Carib den cloud soberano, cybersecurity, rekuperashon despues di kamalidat, kalamidat i tambe servisio di gerensia. Huntu, e kompanianan aki ta ofresé un sistema di cloud ku ta hopi sigur i ku ta kumpli ku reglanan i sosten regional. E meta ta pa yuda gobièrnunan, institutonan finansiero i otro sektornan regulá i tòg pa empresanan por protehé nan datonan importante i limitá e riesgonan i tambe garantisá e kontinuidat di operashon. Segun e kompanianan, e reto pa organisashonnan karibense no ta solamente unda pa warda dato. E pregunta prinsipal ta kon garantisá, kon ta garantisá, ku e sistemanan importante aki ta keda sigur, aksesibel i lo por rekuperá. despues di kualke un interupshon. Menasanan sibernétiko, manera nos sa, tin atakenan sibernétiko ku ta un fenómeno super popular na e momentonan aki na mundu, anto nos sa di ministerionan ku a wòrdu di hack ku atakenan sibernétiko super grandi ku a bai ku diferente dato a logra haña bèk sí, Pero es un menasa. Anto akinan, tòg e sistema ku nan ta krea aki, yamand'e un tiki un cloud soberano, ta nifiká ku e grado di seguridat ta sumamente haltu ku ta blòkia e posibilidat pa bo por tin, ya, ladronnan di internet ku ta drenta den bo sistemanan. Anto e aliansa aki ta duna pues gobièrnunan i entidatnan privá den Karibe mas soberania i kapasidat di rekuperashon i tambe kòntròl riba nan futuro digital. Esei ta algun di e palabranan di señor Giovanni King ku ta ceo di BlueNap Americas. El a deklará eseinan. Anto segun King e meta ta pa protegé dato, operashon i konfiansa di e personanan ku e organisashonnan ta sirbi. Ke men abo Abo na kas ei ku a yena bo dato, ya a submit bo datonan na kualke instansia gubernamental, kualke organisashon privá, e ta pa protegé bo dato. Pues hopi interesante e aliansa stratégiko di BlueNap i Cloud Carib. Keda pendiente pa mas di esaki den edishonnan di Mòru Bon Dia. Awor aki den e era digital, tur kos ta riba telefòn, tur kos ta riba iPad, computer, cloud. Esei ta nifiká ku meskos ku nos tin nos kas, ku bo ta buta, bo sa, e partinan preventivo, lus, alarma, etsetera, kamera pa bo protegé ladron di drenta bo kas, bo tin ku protegé e ladronnan di internet tambe. Pasobra tur, tur, tur kos ta sosodé digitalmente awendia. Televidente esei pues nos noticianan local pa awe. Nos ta pasa mesora pa nos corantnan, e portada di Extra y tambe Antilliaans Dagblad, semper colaborando cu Moro Bon Dia ofreciendo noticianan riba tereno local, pero tambe concentrando un tiki riba tereno internacional, sin embargo e portadanan semper ta duna no cual cu ta pasa aki na Kòrsou. Extra ta kuminsá ku señor Raymond Margarita di APFO ta bisa ku gobièrnu no ta tumando e situashon aki na serio. Kua situashon? Laga nos konta bo un tiki di e situashon aki. Mas ku klaro ta trata pues di APFO ku tabata tambe den telenotisia resientemente dunando detaye rondó di ya e situashon ta tin algu di geamen tambe ku nos ta tin pa konta bo di dje pero ayera pues mainta sindikatonan ku tin representashon den CGOA a akudí na sentro di gobernashon aya na Fòrti ku e petishon pa haña atenshon di prome minister i esun di BPD. Ya nos a duna un tiki di esei kaba. En konekshon ku esaki Extra hiba un kombersashon ku señor Raymond Margarita den su kalidat di sekretario di APFO i el a splika ku tabatin representashon di diferente sindikato no den kalidat di CGOA. E ultimo aki ta pasa ku e informashon ku e tin pa sindikatonan pero sindikatonan no ta satisfecho ku e manera kon kosnan ta kanando den CGOA. Tambe kuater pitcher di Kòrsou ta blankia Australia shete pa nada. Wak no a hasi niun klase di wega. Esei ta e potrèt chikitu aki. Shete pa nada, mi ke men, shete pa nada ta algu grandi rumannan. Ke men nos mester ta orguyoso di henter esaki. Si nos por si'e tòg grandi pa nos wak e parti aki kaminda ku bo ta mira baki di dump truck ku ta habri i santu ta plama riba kaya. Kamera di kontrol nos por si'e tòg grandi riba pantaya pa nos por duna e televidentenan pa nan tambe por lesa huntu ku nos lokual ku nos ta dunando aki. Den oranan di mainta nos por si'e full screen si por. Den oranan di mainta bomberonan di Rio Canario mester a bai Schottegatweg Noord na altura di Vandis pa atende ku un situashon kaminda un dump truck a basha Kantidat di santu riba kaminda. Aparentemente e baki di e dump truck a abri mientras e truck tabata kore i esaki a pone ku tur e santu a basha riba kaminda. Bomberonan a limpia e kaminda di forma ku e trafiko por a sigui kore. Esei pues den situashon aki hopi peligroso. Hopi peligroso, ami semper ta bisa ora mi ta kore patras di un dump truck, mi ta tene un distansia di manera por ta un sinku meter na ei. Sí, pasobra kosnan ta kai, ata bo ku a kai riba bo windshield aki, ke saki. Rumannan ku ta kore dumpster, un saludo pa bosnan. Ku ora bai poko poko, abo tambe ku tin bo pick-up, please, mara lokual ku bo tin. Tapa, si ta santu ku kunai, tapa nan por fabor. Hopi bia nos mira pick-upnan ta kore ku yen kos den baki ta wòrdu transportá, great, ku por ta bo ta yuda un hende òf bo ta hasi esei komo trabou, pero Cuida hendenan riba caya, bon? Si. Poco dia na mi ta core bandi un un truck, tanto cos buta, un cabuya fini asina aki ta core, anto con nan ta ta cay ho, mester a baha glas. Shon, con nan ta cay para, anto ta ta Nijlweg net den subida ke men den bocht, con con e ta si para? Ya ke men por fabor haci'e di forma responsabel. Demanda pa cuater aña pa un homber di 60 aña cu a comete inmoralidad cu menor di shete aña. Kuater aña, ok, nos no ta duna opinion den mòrdu bon dia, pero kuater? Bon, djis un pregunta. Nos ta ban pa hues, di akuerdo ku abogado Meester Marije Vaders ta bisa ku komersiante chines absolvé di labamenti plaka i no kumpli ku impuesto. Hmm, esei ta un otro situacion cu Extra ta bay un tiki riba dje, esei ta hues di Corte di Prome Instancia cu a bay di acuerdo cu e defensa di abogado señora Vaders y a absolve e comerciante chines di inicialnan XF integralmente di tur culpa. Ta trata di e investigacion Avior cu a dura nuebe aña. Pa keda tratá. Ministerio Públiko ta akusá XF di labamentu di plaka, entre otro ku el a kumpra mas di dieseis tereno di kas, resort, supermerkado i otro propiedatnan i keda sin entregá dokumentonan na impuesto. Esei di forma intenshonal. Tambe servisio bankario supteraneo, esta underground banking, i el a ehersé negoshi di institushon di krédito internashonal i negoshi ku ta manda òf kambia sèn. Tur esei sin permit di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten. Pues, ta akto kriminal opviamente. Pero, durante e tratamentu di e kaso, e akusado no a papia nada i a bisa ku e ta laga su abogado so splika ampliamente kada un di e akusashonnan aki, mirando ku el a trese tur prueba dilanti i deklará tur kos. Ministerio Públiko a bisa, entre otro, ku e akusado tabata laga vários persona na China manda sumanan kuantioso p'e via vários kuenta bankario na China. Tambe a sospechá ku XF lo a risibí un parti grandi di plaka riba su kuenta di e robo di djesun bara di oro ku a tuma lugá riba e barku Summer Bliss aki na Kòrsou na aña 2012. Pero e abogado Vaders por a splika i duna tur e pruebanan di dikon su kliente no ta kulpabel den e kuadro aki, anto wes a bai di akuerdo. Chapey! Oplauso pa abogado Vaders. Nos a wega ku tur e akusashonnan asina fuerte, profundo i grandi ku ta tin kontra su kliente, pero el a logra di absolvé di tur kulpa. Esaki ta un situashon di un kaso den korte, anto no ta prome bia ku señora Vaders ta bati, sa nan ta bisa manera grand slam asina aki den kasonan super grandi. Men di propaganda no paga. Danki na nos koleganan di Extra, bo tambe por buska di bo, pasobra lokual ku nos ta trese ta apenas un 5% di tur e notisianan ku nan ta kubri. Ban mesora pa Antilliaans Dagblad un poko na Hulandes dicht tegenover toerisme. Esaki ta un raport ku a keda presentá resientemente ku ta trata e draagkracht, esta ki kapasidat Kòrsou tin pa por atendé ku turistanan ku ta bin. Nos tin un tremendo kresementu turístiko. Tur aña e ta krese, sigur den kuadro di turismo di estadia, ke men hendenan ku ta bini pa Sa drumi, permanesé simannan òf dianan na Kòrsou. Pero tin un situashon kaminda ku kiko nos por akapará, kiko nos por aseptá, kiko nos por dil kuné. I esei ta e investigashon aki ku a tuma lugá. CTB i Ministerio di Desaroyo Ekonómiko tabata e dunadónan di tarea den kuadro di e investigashon ku nos ta papiando di dje aki. Anto ta splika en breve, nos ta duna bo e, laga nos bisa lokual ku e rapòrt ta trese dilanti, ku turismo ta krese pero komunidat no ta mir'é, komunidat no ta sintié. Esei ta. e preokupashon prinsipal ku e rapòrt aki ta trese dilanti. Den e parti aki e ta splika ku sigur 58 te ki 58% di lokual ku turista ta hinka den Kòrsou ta bai na a paga gastu, paga diferente kos afó, anto nan ta splika ku por tin un poko mas efisiensia. Laga mi wak pa mi bisa bo aki. E plaka aki ta bai na kompanianan den eksterior. E ta bai tambe na importashon di produkto. Meskos tambe diferente parti eksterno kaminda ku E no ta keda lokal, pues bo por bisa sinkuenti rei e sobrá pa yega 100% so ta draai akinan, anto no ta sufisiente, e rapòrt aki ta splika. Mas aleu nan ta bai riba diferente detaye mas, nan ta kompará Kòrsou ku Aruba, bisando ku pa 2030 Kòrsou lo yega 1.5 mion turista di estadia Pa aña, anto nan ta indica cu Aruba pues a dura sigur 24 aña pa por yega einan, pero nos lo bay yega einan den apenas di awo pues pa 2030 den cuater aña, caminda Aruba a dura 24 aña pa bay di 800 mil pa un punto cuater miyon. Esey pues. Ta e artíkulo prinsipal riba AD. I oefenen bij de brandweer. Esei ta e hóbennan ku tin un vakansi job na brandweer, na Ministerio di Hustisia spesífikamente. Dor di mes nan a bai pa wak kon brandweer ta hasi trabou, kon kuerpo polisial tambe ta hasi trabou. Mira aki, bamentu ku kabuya. Super hombo. Saludo p'e hobennan ku a pasa dushi na e tremendo vakansi job, no vakansi plan, pero vakansi job na Ministerio di Hustisia. Master hom, mari ta e mi ten ta tin e vakansi job nei. Lo mi bai sigur. Bon, esei riba AD, nan tin diferente otro nota mas riba pagina tres, kuater, diesinku, bintidos i tambe 23, Onderzoek naar relatie hitte sterfte. Nos ta bai tin e Tema ei den mòru bon dia awe den komo kombersashon mas aki ratu pues keda pendiente. Danki na nos tremendo portadanan di korant anto kòrda buska di bo sea bo Antilliaans Dagblad òf bo Extra. Nos ta pasa awor pa notisianan internashonal. Nos ta hiba bo mesora aya na Fransia kaminda ku tabatin bòmnan di Guera Mundial dos ku a bula. Sí, asina mes. Bo ta magina bo den 2026 bòmnan di aña 1945, 44, 43, 42 ku 41 ta bula? Pasobra esei ta e periodo di Guera Mundial Dos, 1941 pa 1945. Pero tur esaki tin di aber ku e situashon, papiando di kalor, papiando di kambio klimatológiko, di tempu na mundu. Kòrda ku nos tin un kambio inkreibel di temperatura. Wak, semper Europa i Merka a eksperensiá kandelanan di mondi grandi. Pero, den e último tempunan aki e ta birando aun mas ekstenso. Kandelanan ta mas grandi, kandelanan ta pega mas lihé, nan ta amplia tambe un poko mas lihé pa motibu di e kalor ku ta asina ferviente aya na Europa na e momentunan aki. Pero pa motibu di kandelanan di mondi ta tin diferente munishon i bòm ku a bula den e siudat di Le Porge, aya na Fransia. Esei tabata nèt na momentu ku residentenan tabata bai bèk den e komunidat despues di luna pasá ku tabatin e kandelanan. Nan a wòrdu dominá sí, esei danki Dios. Pero ainda tin sierto área kaminda e kandelanan t'ei, nan ta presente, anto tabata den e áreanan ei kaminda e, ya, e e bòmnan bieu aki a simplemente bula. Tabatin operashon di bòm, bo mester militarnan ku a bai pa asina purba wak ta unda mas nan por deskubrí e shèlnan pa, bo sa, wak ku nan por tòg, ya, desaktivá e bòmnan aki. Mirando ku no ta algu ku lo bo ke, no? Pa un persona tin ku kore por ta den un outo, kore pasa den un área, un bòm ta bula i banda paso tin un kandela. E mini siudat aki di mas o ménos 3500 residente tabata fòrsá pa sali for di nan kas i na momentu ku diferente bombero, sigur sentenares di bombero tabata purba di tèkel e kaldela violentonan aki. ku tabata unu por sierto hopi impredisibel pa e ultimo añanan, tabata pues despues ku nan a bin bek e bòmnan ke bula. Awor di mes presidente franses Emmanuel Macron a indiká ku aya na Oropa, sigur na Fransia, Nan ta deal ku e situashon kaminda hopi restu di Guera Mundial Dos ta keda, bo por bisa, wardá komo sushi boi tera den sierto área. Nan a logra algun tempu pasá di kita hopi di nan, nos a benta nan afó, pero ainda tin algun di nan ku ta den sierto área ku ta pone ku si algu trigger'é, den e kaso aki un kandela òf kandelanan di mondi, e por bula. Sí, Mas interesante, pa bai un ratu na e temperatura den sentro i ost di e kontinente Oropeo, e ta bai ta dies pa diesinku grado Celsius riba e kantidat òf e e grado normal den e próksimo dianan aki. Awor aki aparte di Fransia, na Italia i tambe na Gresia nan ta deal ku kandela di mondi I Hungaria mesun kos. Awor aki nan stashon di power, esta koriente, aya na Hungaria a kai afó. Esei den oranan di djamars, anto tiki tiki nan ta purbando di tres'é bèk riba pia, pero Prome Minister Peter Magyar a duna di konosé ku ta trata di un trabou hopi grandi ku nan tin ku bai hasi pa keda realisá. Esta pa koriente bini bek den sierto área di e pais. Esei pues un ratu aya na Fransia, relashoná ku kambio klimatológiko, pero tambe bòmnan di Guera Mundial Dos ku a bula, netamente pa motibu di e kandelanan ei. Nos ta keda den e kontinente aki i bando bo un ratu na Ukrania. Nos ta bai bek na e situashon ku a kuminsá i oumentá, sa a bira un poko mas turbulento for di 2022, despues ku Rusia a invadí Ucrania, Den oranan di e siman aki, ayera, ayera den oranan di mardugá, ta tin un strike na Ucrania cu a costa bida, cobra bida di diesshete persona inocente. Anto, p'e motibu ei, presidente di Comision Oropeo cu ta ligá na Union Oropeo, señora Ursula von der Leyen, a anuncia un punto kuater biyon euro Pa Ucrania, di un desent a bin di Rusia. Sí, cu ora bon cu Union Europeo, Comision Europeo, a freeze hopi fondo, assets, nos ta yama nan na ingles, di Rusia for di binti 22 ora nan a cuminsa invadi y tiki tiki bin ariba den e siguiente añanan, na momento cu, bo mester sa, nan a keda ataca, nan a keda mata hende inocente, nan a keda primi, purba, awel nan a keda freeze diferente di nan fondonan cu ta totalisa masha hopi biyon di placa, sigur mane un ocho biyon na ei, mas o menos. Pero, awor, Komishon Oropeo lo bai duna Ukrania un punto tres biyon euro for di e kantidat ku ya nan a fris for di Rusia. Anto tur esei ta bai pa milisia, pa militar, pa nan por invertí den nan defensa kontra di Rusia. Nan ta papia tambe di diferente otro tranche mas, ke men aparte di e un punto kuater, sorry mi a bisa hoy un punto tres, e ta un punto kuater biyon euro ku ta bai pa Ukrania awor aki. Por cierto e presidente tambe a acepte cu bras abri bisando danki souiso. Nos ta papiando awor pues di mas placa cu lo bay pa Ucrania den e proximo temponan. E placa aki cu nan ta ricibi lo bay yuda nan paga nan cierto debenan y diferente otro asunto y manera mi a bisa caba tambe inverti den nan forsa militar pa nan por defende nan mes un poko mas mihó. Algun dje palabranan di señora Ursula von der Leyen ku ta presidente di Komishon Oropeo. Interesante. Ban un ratu, òf nos ta bin un ratu, un tiki mas serka di nos, ban den e kontinente merikano. Tantu nort komo sur di Amerika. Pasobra Merka, United States, a kuminsá deportá venezolanonan bèk. Kòrda bon promé ku e teremotonan aya na Venezuela ku a mata mas di 6000 persona, sumamente tristu tambe nos por duna di konosé. Pues tur esaki nos ta manda hopi forsa pa tur venezolano ku tin famia einan ku ta pasando den momentunan difísil aktualmente. Pero Merka ta mandando bek venezolanonan despues di bo por bisa un tiki recuperacion. Ainda tur cos no cabe bira normal na Venezuela, si, pero tin tog un recuperacion cu a tuma luga pa loke ta trata e desaster natural cu a sosode. Y tabata djaluna cu e prome buelo a sali despues di basta luna cu shen venezolano den un buelo di repatriacion. Y Trump administration. a indiká ku ya for di yüni nan a stòp ku e parti aki debí na e magnitut e temblor di magnitut shete riba skala di Richter ku a mata hende, pero awor nan ta sigui. E buelo promé ku e earthquake tabata nèt un dia promé, nèt un par di ora promé ku e teremoto a tuma lugá. 146 venezolano a yega. Manera ku esei a tuma lugá, nan a baha, nan a bai nan hotèl i algun di nan a fayesé pa motibu ku e hotèl kaminda nan tabata hospedá a kolapsá. Sí, hopi tristu. Esei tabata e último buelo promé ku nan a stòp. Pero awor nan ta kontinuá. 147 venezolano spesífikamente a sali riba avion for di Miami yega e estado di Anzoátegui aya na Venezuela. Na momentu di nan yegada, General José Antonio Anzoátegui Of sorry, nan a a baha einan na e General José Antonio Anzoátegui International Airport den e siudat di Barcelona i tabatin un persona einan tambe ku a risibí nan pasobra bo tin e parti, e kabes di e programa di repatriashon na Venezuela tambe. Esei mi ta kere konta bo di dje. Su nòmber ta Mervin Maldonado i e ta risibí Tur e venezolanonan ku a keda repatriá i òf bo ke bisa tambe esnan ku a keda deportá pa nan pais. Anto nan a splika tambe ku wak e venezolanonan aki ta bini bèk pa kontribuí na nan ekonomia, kontribuí na nan pais. Nos sa ku nan a bai pa un mihó bida. Algun tempu pasá tabata un kaminda super peligroso pasobra hopi bia e venezolanonan aki ta pasa Den henter e ruta peligroso ei pa yega Merka, ta tur bia ta via avion, tin bia manera nos sa, ta via lancha, sali fo'i Venezuela yega por ta Kòrsou òf sali fo'i Venezuela yega por ta un otro isla, un otro pais, pa tiki tiki asina kana, tin di nan ta kana fo'i Venezuela no te na Mexico, nan ta pasa den e. E gap tambe, e Darien Gap ku ta super peligroso, pues na Panama einanan bo sa nan ta pasa den mondinan gewoon un ruta super super peligroso. Anto nan ta kontentu pues ku nan ta bek na kas awor ku e situashon ta un tiki mas normal ekonomikamente i politikamente ku ta pone ku tòg nan por funshoná tiki mas trankil den nan pais kompará ku na momentu ku nan a bai. I banda bo un ratu E notisia ku tin di aber ku espasio. Sí, pasobra SpaceX su un di su raketnan a dal den luna i awor e diskushon ta lanta atrobe di kon ta ku space waste. Pasobra esei ta algu ku ta eksistí meskos ku nos tin sushi riba nos isla ku nos ta purba bisa shonnan por fabor no bent'é pa fo'i bo outo pasobra e ta keda, bestia ta muri, yara yara yara. Bo tin sushi di espasio tambe. Sí, pasobra no ta tur aparato ku kumpli ku nan mishon den espasio nan por trese bèk òf ta bini bèk na mundu. I tin bia nan ta keda zweef, hopi bia nan ta keda zweef, nan ta yam'é space waste. I den e kaso aki e aparato di SpaceX spesífiko aki a kumpli ku su mishon i e no ta trahando mas. Pero el a bai resultá, el a sali for di órbita mundial, bai resultá na luna, poniendo asina ku el a crash kontra di luna. E no tin ningun riesgo pa mundu, no, e no a crash, anto e ta bin bèk pa nos. Niun dje eseinan, trankil, no worry. Pero e tabata parti di e SpaceX Falcon 9 Reusable Rocket ku a sali for di mundu Dje sinku di yanüari 2025, ke men e tin un aña i piku den espasio i e tabata e tin ta tin di haber ku algun proyekto lunar. Pero ya, el a kaba i awor pues ya el a dal kontra luna. Laga mi bisa bo ta kon grandi e ta. E ta mas o ménos mesun grandi ku e busnan na London. Bo sa e busnan kòrá ariba ku abou nan ei? Mas o ménos mes un grandi ku e konvoinan ei bo por bisa anto ta kuater tòn. Ta loke ku e ta pisa. Ke benda algu grandi i algu pisá. Bon, ban awor pa Ebola òf Ebola, kon bo ke yam'é, mesun kos, peligroso, mortal i awor aya den kontinente afrikano, spesífikamente na e Repúblika Demokrátiko di Kongo òf simplemente Kongo, tin un oumento den traspaso di e malesa en cuestion. Y Moderna, sa nos a tende e nomber aki den temporada di Covid 19, un di e companianan cu ta produci bacuna, awo nan a cuminsa cu nan promé fase di tèst pa e bakuna kontra Ebola aki. Nan ta yama e Bundibugyo Ebola Vaccine. Anto ya awor aki na Congo ta masha hopi hende mes tin e malesa en cuestion cu ta un virus y un malesa cu ta mata bo uf masha masha lihe mes y di un forma tambe hopi cruel. Pero tabata pues den e siman aki cu nan a cuminsa cu e prome fase di e bacuna ki hopi bianan tin cu bay dos, tres, cuater fase pa nan por sigura cu hey, e bacuna aki ta funciona, e bacuna ta bon pa e curpa humano etc. Pero nan ta usando e plataforma di mRNA pa asina por desaroy'é. Tambe ta algu ku nos a skucha hopi den e periodo di Covid diesnuebe, ke met e tipo di bakuna mRNA ei. Nos no ta bai muchu den detaye, so nos no ta dòkter, nos no a studia pa dòkter, nos ta djis konta bo levemente ta ki tipo di bakuna esaki lo bira. E prome fase a konta ku ochenta boluntario, ku awor nan ta bai wak kon e kurpa ta reakshoná, kon e respòns imunológiko tambe lo ta riba e Bakuna i tambe e malesa en kuestion. Nos ta keda pendiente pa wak kon ta, no? Kon ta bai ku e siguiente fasenan, paso fase un ta hopi prematuro, hopi inisial, nos no por duna mucho detaye awoki. Ta ora e fasenan kana ku e tèst terminá, e ora nos por duna bo mas informashon. Pero nan ta desaroyando huntu ku International AIDS Vaccine Initiative i tambe Oxford University. Esei ta algun di e grandinan, no? Oxford University ta super grandi den mundu klíniko, den mundu médiko. Ok, esei pues ta e parti di bakunashon. Ta spera ku nos na Kòrsou lo tin ku bai forma parti di un programa di bakunashon pasobra si, sea, e ta bira atrobe henter un kampaña di informashon. Laga nos spera ku e malesa ei no yega aki banda i laga nos spera tambe ku e ta keda eradiká. Ya niun hende no tin ku sufri di Ebola, ni na Afrika ni na niun otro kontinente. Esei Moderna trahando riba bakuna nobo. Awor, imaginá bo, rumannan, na Kòrsou nos konosé biyechi. Kuen si, abo sa, bo sa kuma biyechi? Òf bo sa kuma number? Ketu? No, oké. Ken konta ku nos kumadónan di biyechi? Un saludo pa bosnan. Nos damanan eksperensiá, kabayeronan eksperensiá ku ta sintonisá nos. Ami tin bia, mi ta gusta kumpra biachi, pero hopi bianan no ta swipe, anto esei ta pone ku, ya, bo sa, bo ta bira bai pasobra e e mi tin e cash na e momentunan aki. Imagina bo, bo a kumpra un biachi, no? Bo kumpra un biachi, bo a warda e dia di sorteo yega, anto bo ta kòrda bo number for e kabes. So, por ta ta un number ku ta nifiká algu pa bo, bo sa, pa koinsidensia. Biachi a sali. Bo number a sali, anto bo ta un miyonario. Pero unda e papel ta? Unda e prueba ta? Kuma kumpra mi biyechi ta problema no? Ta kuma e ta bira loko tòg? Esaki a sosodé ku un meneer aya na Italia. El a kumpra un loteria di un miyon euro. Ke a pasa? Lòt a sali. Rumannan e no por haña ku aki niun kaminda. Kiko a pasa? El a buska ku buska ku yudansa di famia. Despues, el a asta hasi tantu esfuerso pa bai kaminda ku bo mester kaminda tin landfill ku ku nan sa un tipo di kaminda ku nan ta bai warda sushi haña e lòt ei den. Ke men el a bai ke men bo sa den sakunan di sushi di su bario ku tur e pida pida asuntunan ei. Anto a haña su lòt di un miyon ku e por a bai kobr'é. No hasi wega, Roberto Nicola Toscano, ku ta direktor di e kompania ku tabata responsabel pa e kolekshon, pasobra manera esei likòr einan, a konta e medionan di komunikashon italiano e historia aki i bisa ku ta algu ku ta praktikamente un milager ku a logra haña un papel chikito asina aki ku ta un lòt òf di sa ku ta forma parti di e loteria di un miyon. Inkreibel! Ami lo bira hopi loko anto ami ta kere ami lo no a haña e lòt ei. Lo mi keda gewon sin ta un miyonario. Pero e manera ki ta tin su pasenshi pa e huntu ku kompania i huntu ku diferente otro persona mas. Nan por hasi esaki. A dura largu buskand'e. Ya. Despues te den oranan di mainta mardugá e siguiente dia sinku ora i trinta mas o ménos nan a bien yega. Men wak ta algu ku a dura hopi. Te kere e tin ku paga for di e un miyon aki si, tur esnan ku a yuda buska. Si, mi ta pidi un por shento, pero maske ta shen euro. Si tòg, p'e oranan ku bo a keda sin drumi, ku bo a yuda mi buska mi lòt. Inkreibel, pero bèrdat, esaki ta na Italia, kaminda ku e meneer a pèrdè e papel di prueba ku e ta un miyonario, hañ'é den sushi despues di buska Un kantidat. Esei pues tabata nos notisianan internashonal. I nos ta pasa mesora pa pronóstiko di tempu. Danki na Servisio Meteorológiko lokal. Laga nos ban tira bista kiko e pronóstiko ta duna den oranan di awe. Sí, e tur dia ta un otro dia. Shownan, konta ke awaseru ku ta kai den oranan di mainte dianan aki. Hombo, masha dushi mes. Lanta bo, ke oló di awaseru ei. Oh, si, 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 masha dushi mes. Don wasi tin awe. Nan ta bisa ku tempu ta un meskla di solo i nubianan ku wer prinsipalmente seku i un brisa agradabel. E temperatura máksimo lo alkansá 33 grado i mínimo 27. Bientu ta bin for di direkshon generalmente ost i ta moderá te basta fuerte ku forsa kuater te sinku. Ráfaga de bes en kuando te fuerte ku forsa seis, ménos fuerte sí, den oranan di anochi. Un sistema di preshon haltu ta ekstendé riba Karibe Oriental i lo ta e sistema di tempu dominante pa awe. Un ambiente generalmente seku lo mantené un shelu tiki te parsialmente nublá ku poko òf niun awaseru signifikante durante dia. Sinembargo, for di anochi Te trempan den mañan mainta, un disturbio swak den e fluho por pone ku e kantidat di nubianan ta oumentá i trese algun awaseru leve den nos region, inkluyendo riba Kòrsou. Laman ta moderá ku altura di olanan entre un pa dos meter i olanan di mas haltu ta riba laman abrí na nort. Chèk nos pronóstiko di shete dia, nos ta mira ku awe tin 20% posibilidat pa poko awa. Manera nos grandinan ta bisa pa poca awa. Djabierne no tin, djasabra nos ta bai na 40%, djadumingu mesun cos. Y pa otro siman nos ta mira e relativamente stabil cu e temperatura maximo 33 grado Celsius y esun minimo ta laba entre 27, 26 y mañan 28. Esey ta pronostico pa e proximo shete dianan. Corda bon e ta un pronostico, nificando cu e por. Cambia. Semper sigui Servicio Meteorologico su canalnan y tambe Tele Curaçao pa bo keda na altura. Ban awor pa Hulanda, conta cu bosnan banda di Nederland. Ora ki bosnan tin dos or di merdia, si, of un or? Ta cinco ora, seis ora? Seis, ok. Ki dia ta cambia? October? October ta cambia, no? Si, anto cu maart. Si, ok. Nos ta mira kinan. 20 grado Celsius na Amsterdam, Den Helder, Rotterdam, Eindhoven ta 21, Woensdrecht 20, ke men di. Bo san wer ta mustra dushe wer. Sea, 20 grado no ta nada nada malu. Nos ta mira si ku esaki ta di algun ratu pasá, pero e gradonan ta sumamente nèchi. Ban wak un ratu kiko KNMI ta duna nos pa loke ta trata e pronóstiko den e próksimo oranan aki, pasobra Semper esei ta interesante. Merdia ta bisa ku ta bai tin solo den parti nort, mas bewolking, mas nubia, pero af en toe por tin buitjes i e temperatura minimo ta diesnuebe esun maximo ta 25. Awenochi den parti nort ta bai tin awaseru, Pero verder, ke men di generalmente lo bai keda tòg basta seku aya na Hulanda. Bientu ta bin for di direkshon noordwest i ta den sigur e parti di kosta mas ku klaro, manera bo sa, logikamente un poko mas fuerte. Danki na Koninklijk Nederlandse Meteorologisch Instituut ku a duna nos e pronóstiko di tempu hulandes huntu ku Servisio Meteorológiko Lokal i danki tambe na Servisio Meteorológiko di Kòrsou pa e pronóstiko di tempu. Bon, di e forma aki nos ta pasa pa un korte komersial. Ora ku Mauro Bondia ta bèk nos ta bai tin Servisio Meteorológiko huntu ku nos pa konta tokante e último investigashon, Relashoná ku kambio klimatológiko i kiko e efektonan ta pa Kòrsou. Kòrda bon ku bo tambe por forma parti di e kombersashon mandando bo pregunta. Bèk un djis! Bon bini bèk den edishon aki di Mòru Bon Dia awe djaweps, dia seis di ògùstùs binti 26. Kontentu ku bo ta huntu ku nos for di inisio. Nos a pasa riba nos notisianan Lokal positivo, lokal un poko mas serio. Noticianan internacional y awor nos ta bay conversa tocante nos situacion di tempo. No esun actual so, pero den futuro, sigur futuro leu, pa con e cambio climatologico ta azota of con e lo por tin efecto riba personanan den nos pais. Huntu ku nos pa nos kombersá tokante e situashon di kambio klimatológiko i hopi otro situashon ku tin di haber ku nos wer, señor Albert Martes, direktor di Servisio Meteorológiko di Kòrsou. Señor Martes, bon dia, bon binista ku nos un bia mas. Bueno, ta un plaser i danki pa duna mi oportunidat pa huntu ku bo nos por duna e mihó informashon relashoná ku kambio di klima, pero tambe ku asina kada unu persona por tuma e desishon pa hasi sierto kosnan pa evitá ku nan ta haña nan mes den sierto problemanan. Sí. Sigur promé ku nos bai riba e parti di kalor, kambio klimatológiko, kon mundu ta dil kuné, kon Kòrsou tambe lo tin ku bai dil kuné den futuro. Nos sa ku nos ta den temporada di orkan binti 26, kuminsando for e promé di yüni te 30 di novèmber. Pero nos no scucha mucho. Duna nos un update, señor Martes. E ta relativamente trankil. Sí, e ta hopi trankil. Ta tin algun sistema cu a desaroya den Golfo di Mexico of Golfo di America y eseinan practicamente no a haci masha daño. Nan a trece si hopi awaceru den e areanan ey. Pero saliendo for di e punto di bista cu awor aki nos mester cuminsa mira ku tin sistemanan ta kuminsá baha for di e kosta afrikano. Einan ta bira e parti importante pa nos, pero aktualmente tambe nos ta mira ku no tin hopi aktividat. Mi ta kere ta grasias Dios ku ta asina, pero si for di komienso nos a kuminsá Trese dilanti ku e aña aki ta bai bira un aña di El Niño. Sí. Esei ta nifiká ori pa Karibe lo bo tin ménos aktividatnan ku bo por haña formashon e ori di e sistemanan tropikal. Anto esei tambe ta resultando awor aki. Pero nos ta sigui vigilá tur siman i tur siman tambe ta haña un update kon situashon ta atmosfériko I tambe nos a sigui wak e wernan diariamente, esei ta e parti operashonal di Servisio Meteorológiko, ku bintikuater shete nos ta vigilá e área di Kòrsou i alrededor, pero tambe ta importante pa tene kuenta kuné den e temporada aki tambe nos mester mira na zùit, pasobra tin ora bo tin áreanan di nubianan ku wer severo ta bini for di Venezuela. Esei tambe ta algu ku nos ta tene nos Cuenta cune esey, asina nos tin informacion, nos semper bay via di nos canalnan y tambe medianan social, nos ta duna e informacion aki. Ok, e piek ta den augustus, september normalmente, toch? Eh, september, luna di september. Ok, ke men nos tin ku warda toch september yega pa nos defini oficialmente ku tabata un temporada trankil. Correcto. Di orkan. Sí. Ok, bon. Esei pues pa un update no di e situacion di temporada di orkan 2026. Danki Dios tur kos ta relativamente trankil laga nos ban spera e ta asina tambe. Awo ya kaba boso a presenta komo Servicio Meteorologico señor Martes un rapport di assessment. Esaki relaciona ku e konsekuensianan pa Kòrsou ligá na kambio klimatológiko, anto bastante kua ta e riesgonan ku nos lo por eksperensiá den futuro. Kon bosan a yega na e rapòrt aki? Sí, e ta normalmente den e último binti añanan ta tin diferente rapòrt ta sali, pero nan ta mundial I esei nos ta yama e rapòrt di IPCC, esei ta e organisashon di Nashonnan Uní ku ta trae rapòrt, pero e ta trae na un eskala hopi grandi i despues bo ta haña regio. Ora ku e regio e ta kue henter Karibe, ke men di ora i pa nos, nos no ta haña bon informashon Kiko esei ta nifiká pa Kòrsou? Anto p'esei Servisio Meteorológiko a kuminsá traha riba e rapòrt aki algun aña pasá pa wak kiko ta e kambionan eksakto pa nos komo un isla chikitu i esei ta kaminda e ora nos a tuma tur e tipo di rapòrtnan aki pero tambe nos mes a hasi nos mes investigashonnan di Kòrsou ku datanan di Kòrsou. Anto esei ta kaminda e ora nos ta traha e rapòrt ku a keda kla e ora aña pasá ta kere den temporada aki i nos ta ofresé gobièrnu tambe komo minister pa e haña un bista riba dje. I esei tabata e parti importante ku nos ta papia kon Kòrsou su wer lo ta. na 2050, kon e parti di klima tambe lo ta na 2050, anto esei ta e kosnan importante ku nos tine ori pa kana kuné. Un ehèmpel ku mi por trese dilanti, por ehèmpel nos ta mirando ku último sinku te ku dies aña ta tin awaserunan torensial na situashonnan di un dia òf mitar dia, anto eseinan lo bira mas frekuente na Kòrsou. Esei ta un ora ku nos mester tene kuenta ori kon nos mes komo pais ta bai traha riba medidanan pa evitá esaki ku lo tin dañonan dor di awaseru. E otro parti tambe ta ku último añanan tambe nos a ripará ku tin lunanan ta bira solamente kalor. I den futuro tambe siguiendo tur e pasonan di e modelonan mundial bo ta mira tambe pa Kòrsou tambe nos lo sigui bira mas kalor. Esei ta no solamente den e lunanan kalor normalmente, manera juli, augustus, september. Otro lunanan tambe. Otro lunanan tambe ta kuminsá bira un tiki mas kalor. Te wor aki semper bai nos ta tin komo e luna di september Pa ta e luna di calor, pero ya caba nos ta mirando cu fin di augustus ya caba tin e mesun tipo di calor cerca nos. Fin juni, señor Martins. Y tambe ta tin añanan, binti binti cuater por ehempel, e tabata un tiki mas trimpan y bo ta hañ'e tambe tin ora hasta den october. Caminda den october ta nos luna di awaceru, pero toch te ainda e ta calor. Antes ainda ta cosnan cu ta un rol y ta pesey tambe nos mester bini ori cu Cierto proposicionnan pa tuma medidanan den e temporada y hunto cu GMN ori nos ta trahando ori aki hunto, Ministerio di Salud, pasobra calor tin un impacto grandi riba nos salud aki na Corsou y ta pesey tambe mester tin atencion special p'e. Ya, pues esey ta awor aki hunto cu expertonan di GMN boso ta investigando pa asina por trece un, laga nos bisa un conseho pa gobierno cu hey, tal y tal nos tin cu bay haci den e proximo temponan pa protege nos ciudadanonan. Corecto, si. Pasobra e ta e investigacion, actualmente ta un investigacion cu bo por yam'e e di tres paso. Pasobra e prome paso tabata cu hunto cu e Ministerio di Salud nos a combersa bisnan cu den futuro lo bay bira mas calor, Ora nos saca nos codico geel, nos codico oraño of cora pa cayente of pa calor intenso, con nos ta bay hacié? Anto ora nos a palabra ora mihor nos saca un advertencia, pero e ta contene tambe informacion di salud. Anto eynan nos a sinta hunto bisa ok, kico ta e medidanan cu tur hende mester tuma ora nos saca un codico geel of oraño, cora, anto esey ta parti di meteo ta duna eigenlijk e parti con e temperaturanan ta e siman ey y hunto cu GMN ori ta duna nos informacion kico tur hende por haci. Por ehempel, un di e cosnan importante e momentonan ey ta Wak pa tur hende tene kuenta ku bo kurpa mester mas fresku posibel. Kon esei bo por hasiel ta bo por bisa ok no bai den solo direkto, keda boi di sombra, bebe awa mas tantu awa posibel pa bo refreská bo kurpa, no hasi deporte manera ora nos tin un ola di kalor ku ta bin wikènt, tambe nos ta aserká E diferente, como ta bisa, e gruponan cu ta haci deporte y pa asina nos duna nan informacion y tambe mi por a mi por bisa cu. Ki ora ta un bon momento, por ehempel, pa esey? Pasobra nos ta boga hopi pa nos pueblo move, bo sa con, nos mester di movecion, bon pa bo circulacion, etcetera. Pero ki ora den e lunanan calor aki ta bon pa nos move? Trempan, mainta trempan of atardi. Kende ora e solo no ta de calor ma. Sende eseinan y esei tambe nos ta bisa ora si tin weganan por ehempel riba veld di futbol of di beisbol of di otro deportenan cu ta riba veld miyo merdia bo tene un pausa di e turnonan ei. Ora bo hala nan tiki mas Mas trempan posibel anto mas lat den atardi. Esei ta e konsehonan ku nos ta duna. I aparte di esei tur e diskushon ku a bini tambe pa mundial tambe ta relashoná ku henter e diskushon aki pa tin e nos ta yama e water breaks nan. Sí, hydration breaks. Hydration breaks pasobra si bo wak e bon si e. stadionnan ei no tin, no ta tur ta tin airco, anto nan ta den un area ku ta sumamente kalor ku ta Texas. Einan ta eigenlijk hopi kalor i te p'esei mi ta kere e tabata di un banda e ta un bon desishon pa bini kuné, pero ora bo tende e otro komentarionan Sí, e ta mata e bo mester wega. pone nan den balansa. Pero ya, nos tin ku wak e salú tambe no, Salú di tambe ta e importante. hendenan ku ta hasi e wega posibel Korekto. pa nos por disfrutá. Awor, señor Martes, boso ta trahando tambe huntu ku NASCO i un universidat aya na Groningen, Medisch Universiteit aya na Groningen. Esei pa determiná ki efekto e kalor tin riba salú tambe, no? Spesifikamente di hende aki na Kòrsou, anto den ki grupo di edatnan ta esnan mas vulnerabel. Korekto. E parti promé ta bo por bisa nos kenesa ta Promé si en bèrdat bo por mira ku tin mas hende ta fayesé na Kòrsou den un temporada di kalor. Esei ta e promé pregunta ku nos ke hasi. Nos a mira e Nos ke haña kaba un tiki. kontesta. Sí, bo ta mira si ku tin sierto tendensianan i esei ta algu sumamente importante ku nos ke haña sa. E di dos paso ta e ora ta dikon. Anto esei ta kaminda e ora bo mester bai wak den e gruponan mas vulnerabel ta kiko ta sosodé einan pa bo haña sa un tiki mas mihó ta dikon esei ta. Un di informashonnan ku nos tin kaba ku Ministerio di Salú a informá nos, un dòkter a informá nos ku hopi bia hende grandi no ta sinti ku nan tin kalor te ku nan ta sinti ku nan tin set di awa. Ya. Anto eseinan ta kosnan ora ku nos mester aktivamente propagandá, temporada di karol kalor ta yega, ban bebe mas awa. Ounke bo no ta sinti ku bo tin set, pero bebe awa si. Esei ta e puntonan. E di tres ku bo a trese dilanti ku ta sumamente importante ta NASHCO. NASHCO ta e instituto ku ta Studiantenan ta bini for di Europa pa hasi nan di dos parti di nan estudio den medisina pa asina nan por bira e basisarts. Anto den e trayekto ei tin e sociale geneeskunde, e vak ku nan mester hasi. Anto loke ta sumamente bon ku Kòrsou por ofresé na tur e studiantenan aki ta e tiponan di estudionan aki pa asina nan por kuminsá tambe ya kaba Den nan estudio, nan kuminsá haña mas informashon kon bo mester atendé un pashènt ora e bini despues serka bo, pasobra bo ta kòrda kiba studia na Kòrsou. Eksaktamente. Anto esei ta yuda nan e ora pa identifiká mesora ora ya kaba nan ta dòkter, pa duna nan un mihó bista ei ku mester tene kuenta ku sierto kosnan. Anto esei ta algu importante den estudio aki, ku no solamente e ta pa nos komo organisashonnan pa duna maneho, informashon di maneho, pero tambe pa e dòkternan ku ta bai traha den futuro, nan tambe tin sufisiente informashon over di kambio di klima, over di temperatura ku por trese problema pa e pashèntnan, anto nan ta mira nan ora nan bin na e sita di e dòkternan mesora. Pero nos ta purba wak tur e aktornan ku ta importante pa yuda e diferente personanan ku lo tin problema ku kalor. Masha bon mes. Pues tin un investigashon i tin un estudio médiko. Anda. Korekto. Sí, Dos sí. diferente Sí. investigashon bo Sí, por ke bisa. mende nos a, komo ta bisa, nos a pone tur esaki huntu pa e bira un programa ku ta no solamente pa gobièrnu haña kiko ta e medidanan ku por tuma, pero tambe einan tambe nos ta siña e médikonan Kiko mester hasi den kaso ku nan mira ku un pashente no ta sinti el e bon, anto si e sa ku el a eksperensiá e a kaba siña den e área di kalor, e ta bisa no, asina ki nos mester hasi. Atendé. Pasobra ta importante pa bisa ki nan tambe luna pasá ta tin un ola di kalor atrobe na Europa. Bo mes a trese bon dilanti den bo reportahe djawe mainta, kaminda atrobe nos lo bai haña un ola di kalor na Europa. Den e olanan di kalor aki na Europa, lastimamente varios hende ta fayesé i ta p'esei aktualmente tambe na Europa ta diskutí hopi tambe kon no solamente gobièrnunan por tuma cierto medidanan, pero tambe tur e institutonan medico por haya mucho mas informacion. Ke men di? Loke nos ta hasiendo na Kòrsou komo, bo por bisa, un eksperimento chikitu, e tambe ta pa yuda fortalesé e sistema di salú na Hulanda. Sí. Pasobra hopi di e studiantenan aki ta bini for di e Universidat di Groningen. Nan ta bini Kòrsou, nan ta hasi nos tin e kooschapennan, anto despues nan ta bai bèk. Anto ora nan bai bèk esei nan ta bai sigui traha riba dje i esei hopi bia nan ta bisa ku nan ta sumamente kontentu ku nan por ta tin e trabou aki na Kòrsou pasobra nan por a siña di diferente malesanan pero tambe kon nos na Kòrsou kon ta Uni tur ekspertonan huntu pa duna e mihó informashon, ya ora nan bai nan por usa esei tambe. Mester Fantástiko. e kosnan ku ta sumamente importante i ami ta sumamente orguyoso ku nos por a start e trayekto aki. Tin fecha meta pa nan dos, pa e dos investigashonnan? Nos ta spera ku na fin di aña Fin di aña. nos por tin e promé resultado Hopi bon. pa asina nos present'é, pasobra e ta den kuadro di e Plannan di akshon pa klima ku e plataforma di klima a papia di dje. Aña pasá na desèmber, novèmber, desèmber, nos a trese dilanti ku nos ta yam'é salú di planeta, na ingles nos ta tradusié planetary health, ta e sumamente importante pa nos pone nos enfoke riba dje, pa ora nos ta papia di kambio di klima i su influensia riba hende, riba bestia, pero tambe riba nos naturalesa. Anto esei ta e tres aspektonan ku nos a papia di dje aña pasá, anto eseki ta unu di e, komo ta bisa, akshonnan klimato, klimatológiko ku nos ta bai traha riba dje. Anto awor aki nos a sigui, por ehèmpel, huntu ku Punda I otra banda tin e trayekto tambe pa ban hasi e nos suidat un tiki mas fresku. Den e trayekto ei. Botando dak asina. Loke ta importante ta bo mester pone mas sombra. Sí. Pero tambe bo mester tin palonan mas grandi, mas amplio. Sí. Ku antes ei bo por mira kaba ku eksperensia ku nos tini ku bayendo Medellin. Einan bo a mira kon Medellin a wòrdu transformá. E ta muchu mas fresku ku ántes, pero tambe e kalidat di airu ta muchu mas mihó. Pakiko? Pasobra a planta mas palu i a protehá palunan den bo siudat. Antes esei ta algun kos ku nos ta trese dilanti den e trayekto huntu ku nos ta yam'é awor aki e Kwartiermaker di Punda, anto einan nos mester sigui desaroyá pa asina nos sentro di siudat bira mas fresku posibel, pasobra nos ke bai den un área fresku, nos ta haña turistanan tambe ke bai den un área fresku, anto p'esei nos mester pone tambe enfoke riba nan, si nos isla ta bai birando mas kalor, Ban planta mas palu i protehá e palunan ku tin kaba. Tambe, si. Esei ta I sumamente esnan ku importante. planta, señor Marques. Korekto. So nos a wak hopi bia ta planta e palunan, pero. Korekto. Ke manera, e ta, e ta un trayekto ku promé kos ku nos mester haña di públiko i tambe tur e diferente instansianan envolví, kon importante ta pa bo tin un palu grandi den riba kaya, banda di kaya, tambe den sentro di siudat, den parkenan, na kas tambe ta sumamente importante pa bo mes ta mas fresku na kas. Ora nos por yega ku tur hende ta komprondé esei, ora i nan mes ta bisa bo, ey pero e palu ta trese hopi blachi den mi kurá, pero bo sa mi ta lag'é. Pasobra e ta trese hopi fresku tambe. Mi ta hasi mas trabou, mi ta hasi ehersisio tambe. Hey, bari. Bari. Esei ta un, e nos mester sigui hasi mas ehersisio pa nos mes. Bayendo den tip, señor Martins, mi ta kere ta un bon manera pa nos bèrdat konsientisá nos komunidat di kiko ta bon pa bo mes hasi. Nos a papia hoy di bebe hopi awa òf sufisiente awa. So muchu, muchu, muchu awa tampoko no ta bon. Planta. Palu den bo kurá por por ehèmpel. Pero si nos kohe e grupo vulnerabel ku ta hende grandi, adultonan, ya mayó, bo tin tambe mucha ku ta vulnerabel, babynan ku ta vulnerabel, pero nos no tin ku olbidá nos bestianan ku tambe ta vulnerabel. Ku ta señor Martes a menshoná ku tambe ta forma parti di e investigashon. Ki tep señor Martes por duna pa protegé nos mes aparte di bebe awa ku planta e palu, pero sigur nos bestianan i nos babynan? Si, ta asina aki ku nos kuinsa ku esun mas fásil ta bestia, ta nos mester kuida nan. Meskos ku nos ta trese kuminda, pone awa tambe semper bai pa nan por bebe, pero atrobe bo mester pone awa den un área ku ta fresku. Esei ta sumamente importante. Bo por pone un baki di awa kaminda tin solo konstantemente, paso e lo no ke bai bebe awe, pero tambe e awe ta bira mas kalor. Ke mende pone bo baki di awa den fresku, awa limpi, esei ta e tipsnan ku. Den un ijs aden, señor Martes, of lag'é? Tambe ta bon. Tambe ta bon. Si, si, si. Tiki friu. Tin ijs den dje tambe ta bon, si bo por. Oké, bon. E di dos ta, si nos wak nos babynan, e ta bai bèk na e mayornan. Mayornan a hopi bia den temporada aki, hopi bia mayornan ta nobo. Ora bo tin yu baby chikito ta nobo bo ta den e business. Sí, nobo nobo. Nobo nobo. Ke men eseinan tambe ta kaminda e ori pa duna bo yu sufisiente awa, papia ku e señoranan ku ta bin wak e yu, wak pis'é, tur eseinan. Eseinan ta sumamente importante i pa e Profesionalnan ku ta bin kas bin wak baby tambe ta importante pa nan tambe sa ey temporada di kalor ta yega nan mester tine riba nan mente pa puntra e mayornan tambe ey kon ta ku bo baby ta bebiendo hopi awa ta kos ta bon kende e control chikitonan ey ta sumamente bon pa puntra y tambe pa no muchu paña So hopi bia tambe na skol nos a bin ripará ku den temporada di kalor tambe esei tur e profeshonalnan rondó di skol tambe ta bisa ku mihó bo tin ménos paña bistí pero òf pañanan mas ku kalidat kolónan lizu òf hèlder no pretu pasobra pretu ta apsorbá hopi kayente. Bueno e tipi tipsnan bo ta haña Pa e parti di babynan, hende grandi, nan hopi bia hende grandi of ta na kas ku famia ta kria nan, of bo tin hende grandi ku ta na institutonan tambe. E nan nan ta wòrdu kuidá bastante. E nan ta wòrdu kuidá. Kende despues loke un mester hasi ta e profeshonalnan, pasobra manera mi a tres dilanti ku nos tin informashon di Ministerio di Salú, un hende grandi no ta Dje tantu e no ta sinti set de tantu ei, kende e mester bebe awa si. Kende esei ta sumamente importante einan tambe, ora ta e esnan ku ta yuda tambe mester duna sierto informashonnan i stimulá e grandinan pa nan bebe mas tantu awa. Ami mes, mi tata ta grandi, hopi bia nos ta pone un baki Completo di awa, anto fin di dia E mester ta e kla. mester ta kla. E ta bon. Asina ta un forma di controla Sí, con bo ta sí, haciele. sí. Y esey ta cosnan, tipnan cu mi por duna. Y nos tambe a trae ora ey, aña pasa nos a traha cu Ministerio di Enseñansa. pa por a bini ku e temporada di skol den e temporada di kalor kon nos ta bai trat'el. Semper ta un kore kore augustus, september, pasobra roosternan tin ku kambia, tin ku warda servisio meteorológiko kon bosnan ta trahando preventivamente awor. Awor aki nos a bisa ku en bèrdat nos bo mantené, si nos ta mira ku for den yüni September lo bai bira un periodo di calor. Nos por duna nan e informacion aki ya ora e periodo di scol cuminsa, nan por cuminsa cambia nan rooster. E aña aki tambe lo ta e caso caminda nos a duna informacion cu en berdad dor cu e awaceru cu nos ta premira normalmente den e temporada aki ta bai bira menos, Bo tin ménos nubia, ora bo tin ménos solo, antes ei ta pone ora ku e luna di sèptèmber lo ta un tiki mas kalor, ta p'esei nos a bisa nos proposishon ta pa pone e rooster ku nan ta yama e hitte-rooster, kaminda e ora ei tur skol mester tene kuenta kuné. Antes ei ta kaminda nos a palabrá ku nan, pero esei atrobe ta un enkuentro, un estudio huntu ku nos a hasi ku Ministerio di Enseñansa, pero atrobe ku GMN ku ta wak e parti di salú i Servisio Meteorológiko ta wak e parti di temporada di orkan i tambe temporada di kalor. Esei na sumamente mi ta kere ta un bon kos ku nos ta hasiendo awor aki na Kòrsou awor aki dor di aserká tur instansia i tambe kaminda e ministernan ta duna nan aporte den esaki pa asina nos por reuni i asina nos por bini ku informashon pa públiko, pero tambe nos por bini ku algun rekomendashon pa públiko tambe, pa asina nos ta. protehá nos hendenan mas vulnerabel durante luna di kalor. Aparte di rekomendashon, señor Martes, boso ta trese tambe huntu òf pa ministerionan un tipo di, mi ke yama nan obligashon, pero instrukshon pa por ehèmpel skolnan. Hopi bia skolnan tin unifòrm katuna. Katuna ta hopi diki. Si bo ke un polo shirt di katuna bisti den un 30, 31 grado ta morto. Por ehempel un dry fit ta hopi mas, bo sa un tela mas fini, un tiki mas suave, ta algo ku por bira un instrukshon ku skolnan hey, bo sa mester tin un uniform ku ta ku ta bo sa suave pa evita e kalor. Si, e ta posibel, pero den kaso aki bo mester wak ken ta esun responsabel mas yega na e skolnan. Anto esei ta e Of ta e kabes di skol of ta e schoolbestuur. Ta nan tin e tarea ei di imponé sierto medidanan. Ya, ya. Minister no por hasi nada tokante esei. No, den e kaso ei minister por duna konseho si. Oké. Pero si mi ta kere esun mas prinsipal ta e parti di e bestuurschool, schoolnan bestuur, ku nan si por duna òrdu den e kasonan aki. Minister tambe por duna sierto òrdunan general Pero si ta einan nos mester yega si caminda cu e consehonan di expertonan, manera bo ta bisa cu pa ki tipo di paña bo mester bisti tambe, ta cierto expertonan nos mester tin den e caso aki pa yuda nos cu esey y pa duna recomendacion n'e e schoolbestuurnan. Anto einan nan ta tuma e decision di si nan ta bay pone como un medida di temporada di orkan si of no. Esei ta kosnan importante ku bo mester por yuda den e kasonan aki tambe komo Servisio Meteorológiko. Finalmente, señor Martes, boso kanalnan di Servisio Meteorológiko ta meteo punto cw, boso tin tambe Facebook page i boso tin WhatsApp ainda, toch? Sí, sí, nos tin e WhatsApp channel ku tur hende por bai riba nos página web. Einan bo ta haña e QR code, anto einan bo ta log in, bo tin tres idioma. Ke men si bo ta bisa no mi ta prefera ingles bo ta buska e parti ingles pero si bo bisa no hulandes ta mi lenga materna mi ta pone pero si ta papiamento tambe tin pa bo pone esei y tambe nos nos tin nos weather app ku bo por download y esei tambe ta duna bo tur informashon specialmente ora ku tin weer severo e ta duna bo un notifikashon. Bueno, eseinan ta kosnan ku nos ta hasi i pa den futuro tambe nos a sigui traha riba otro formanan pa komuniká. Por ta ta bon mi por bisa ki nan bo por a wak na Merka ku nan ta bende sierto radionan chikitu ku tambe ta duna informashon i nan ta yam'é e parti ei emergency radios. Na Merka, e sistema ei tambe nos ta trahando riba dje awor aki pa nos por bini kuné Kòrsou, pa asina no solamente bo bo telefòn ta bira importante pa ora notifiká bo, pero si bo kumpra un de radionan ei tambe bo por wòrdu notifiká. I nos ke hasié spesialmente pa tur nos piskadónan ku ta riba laman. Pasobra riba laman en prinsipio Telefon riba No tin laman. señal, OVB. No tin señal, Sí. pero bo por manda señal di radio sí, mucho Juist. mas leu ku Sí. um, di telefon. Des, p'esei nos ah, área di enfoke lo ta primeramente pa tur hende ku ta riba laman. Si bo tin un di e radionan ei, lo bo wòrdu notifiká tambe. Hopi bon. Interesante, interesante. Señor Martes, nos ta gradisí bo inmensamente pa bo disponibilidat awe meinta pa duna nos un tiki mas informashon en kuanto e investigashonnan ku ta andando. Éksito ku nan, anto nos lo keda pendiente pa un update. Asina ku tin mas informashon, señor Martes ta bon bini pa splika nos i nos televidentenan tokante dje. Sigur ku si. Danki pa oportunidat i nos lo keda pendiente di kualke kosnan inovativo pa nos trese aki den bo programa. Danki. Nos a kombersá ku señor Albert Martes ku ta direktor di Servisio Meteorológiko di Kòrsou dunando un tiki informashon Enkuanto dos investigashon ku ta andando, unu di nan ku tin keber ku kiko e kambio klimatológiko tin komo efekto aki algun aña riba Kòrsou i e otro un poko mas medisinal klíniko ku tin keber ku e efekto riba nos personanan i kon si i kon no i kuantu persona ta fayesé pa netamente motibu di kalor i kambio klimatológiko. Ku esaki nos ta ban pa un korte komersial. Mòru bon dia ta bèk un djis ku hopi mas, pues keda ku nos. sera anto city. Famous boy, dale porta sera anto city. Y mane bo mes ta mira nos tin Tiziano hunto cu nos, brother feliz meinta bo mini bek den studionan di Moro Bon Dia Tele Curaçao. Con ta cu bo? Mi ta bon, No, tremendo. zuiver, zuiver. Nos tin bo track nobo nobo Seré, right? Asina e nomber ta, pero prome cu nos combersa cu Tiziano, nos tin un informacion lie lie di Aqualectra pa loke ta trata algo na banda bou. Dicon? Pasobra Aqualectra ta informa ku tin un fuse ku a bula. E fuse aki ta na un konekshon di voltahe sumamente haltu, esei ta pone ku klientenan for di Pannekoek te na Westping no tin koriente na e momentunan aki. Nos teknikonan nan ta indiká ya ta na e sitio pa atendé e situashon mas lie posibel i sòru pa rekonektá. Esei pues ta un update di e situashon di Aqualectra. Si akaso nos ta den aire i e ta bèk nos ta na bo pues e update. Pero kombersando ku Tiziano, brother bo tin awaki sigur di dies aña ta kanta? Sigur sigur. Sigur sigur toh? Anto awor bo ta den bo transishon pa kantikanan un tiki mas serio. Un tiki mas serio. Kon kon bo ta sinti pa e parti ei? Bon, mi ta ègt sinti excited pasobra mi mes ta un etapa hopi nobo. Anto mi ta ègt benieuwd pa wak kon e ta bai ta pasobra semper mi ta den mucha ke asina, anto mi ta ègt benieuwd. Mi ke gewoon sa, mi ke gewoon sa kon hende nan ta bai reakshoná. Anto nan ta reakshoná positivo te ainda, anto mi ta verwagt esei tambe diferente. Te ainda bo ta tin hopi éxito ku bo diferente tracknan ku bo a saka, bo ta tin koló, bo ta mi ke men nos por menshoná djawe te mañan kuantu éxito bo ta tin, Lage Zona, tur eseinan mira ke ora bo subi esenario ta loko loko, hendenan ta bira ke men un super bon trabou. Bo a bai un writers camp, ya, un kampo di kompositor, si. Konta nos un tiki kiko esei a enserá. Bon, Schrijvers Camp, sanger nobo, nan a manda invitá. Sanger nobo a manda invita tur e sunan bon ku ta bezig yong, anto ami ta esun mas yong. Anto na nos mester a bai keda na un villa resort, anto keda drumi nan pa sinku dia mi ta kere, anto nos a keda skibi, skibi kantika. Boso of huntu, huntu ku mas kolega? No, kombina huntu, anto seré di mes ta un di esunnan ku mi a hasi mi so, single. Anto e ta bini di sanger nobo, pasobra nos a skibié einan na e skrijverskamp. Drumi meti mardugá lat. Klaro no. Ki ora e inspirashon ta ta bin? Di seré? Of Sí, of bo inspirashon pa skibi generalmente, sí. Bon, e ta bini di mes ora bo tende beat, instrumentnan, bo ta kuminsá bai den Juan, mi ta sera mi wowo, pensa e melodianan, pensa di kin mi ke Canta di dje con cu ta relatable mas tanto bia. Sí. Anto pa tur hende por feel e. Yeah. De ora nan pensa pa tur hende. De ora nan anochi, de ora nan di den dia, ora solo tei, ora luna tei. Ki ora? Mas tanto nochi. Mas tanto nochi. No, pero den dia tambe souiso tur ora momento cu mi e beat con muziek anto mi ta gewoon bay den mi mundo drenta mi mes anto mi ta Sa ki melodianan. I mes bo sa guia tambe di kompositornan einan, right? Si. Di diferente producer tambe, konta nos ken nan ta ta. Bon, tin Camindia Fo, Zurich, tambe tin Zack ku a traha ku Roa, anto tambe tin Tante Chaika, Mason. Bon, Chaika ta tei? Si. Respa, hopi bon. Anto Dopie tambe. Dopie tambe. No, zuiver, ta un bon grupo di persona ei, artista. Bosan ta tin pa guia bosan. Anto kuantu bosan mes ta ta komo hoben? Nos tabata, na mi konta sigur sigur un, dos, tres, sigur un sinku mucha homber asin. Great, great. Anto bosan e diferente otro les tambe segun mi wak, no? Manera marketing, komunikatsie, un tiki, tòg? Den e direkshon ei. Bon, ke men a prepará bosan no solamente riba e parti di produsí e No, pero parti tambe musikal. teach nos e musi e tur e konan ku ta bin apart den artista. Bon, Ke bon. men papia na telebishon. ah, Nicole ta acerca bosan toch? Sí, tanta Nicole, Ah. esei mi ke men. Sí, sí. Anto yen, yen, yen. Zuiver, zuiver. Bon, ban e ori pa Seré. Pasobra nos Seré. ta mirando e clip aki, e clip tambe wordo grabá na e camp? Sí. Bon. No, e no a wordo grabá na e camp, Ok. pero sí e ta di nan, ke men stel ban bisa Nos bai un lugá. Sí. Anto nos a graba nan einan. Great. Un lugá será. Konta mi kiko Seré ta konta. Bon, Seré, Seré mas ki bia pasobra e ta ègt relatable kos ku ta pasa tur hende hopi bia. Nan ta bisa bo algu negativo, anto desviá bo for di bo kaminda, pero bo tin ku kon sera e porta, anto sigui. Ah, bo a kere sera bo boka. No, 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 no. No, no, sera boka no. No ta malu tampoko, pero no sera boka si no. Ser'é, anto sigui bo kaminda kon. No wòri ki tur hende ta bisa, pasobra si bo tin un meta kon bo tin ku bai p'e. Bo hasi Bo hasi malu, bo hasi malu. Si bo hasi bon, tambe bo hasi malu tòg. Bo tin ku konsigui, anto sera e kaminda pa bo sigui kami. Bon, dushi, dushi, dushi. Anto e melodia mes ta abo? Melodia, letra, tambe ta ami. Ken a produsi e huntu ku bo Eury? Zure. Zure. M'a bin ku ne eigenlijk for di kas mi ta ta kier hasi algu di sera, di hende ku ta desfia bo, m'a pensa algu relatable. M'a bai yega Sanger Nobo, m'a bisa Zurich, nos a arma un bit, el a arma un bit mas hende ainda pasobra ta Zurich, anto e ora ei gewoon Seré a sali, el a sali ayera, anto asina te hasta tin TikTok challenge ku mi ta bisa kuné. Ke esei ta pasobra hopi bia bo tin TikTok challenge ku ku bo kantikanan pa e pueblo no hasi kiko esaki ta? Esaki e TikTok challenge? Sí. Bo ta hasi sere, dale sera, sere. No tin un otro manera ke mi bo ta dale sera, pero mi ta tin un kamisa mi ta dale sera. Ba komo ne bo? P'esei mi ta tin un kamisa un tiki abrí pa mi dale sera. No, e ta bon, e ta bon. E ta bon, zuiver. Ke men ora e koro yega, toch? Un beki. Ora e koro yega. Sere, dale sera. Ora nos ei sera nos ta ban seré. Seré, sigui bo kaminda. Zuiver. E parti di clip, e direccion creativo, ken ta esun ka bin ke idea pa grab'é dje forma aki? Mi a gusta e manera behind the scenes vibes, ku luz. Heavy, heavy. QD. QD su idea. Ryan, si. Bon. Bo ta sinta kuné hopi bia tambe diseñá un tiki? Kiko ta bin den e clip? Bo sa sinta kuné tambe diseñá un tiki ki ta bin den e clip? No echt. No. No, mi ta bisa eerlijk. Tur kos ta den su man? Si, tur kos ta den su man. Anto di mes na ki e baile, mesora ora mi gewoon feel e muziek, mi ta gewoon pensa un baile. Gewoon mi ta bai den mi mundo gewoon. Eh no, dushi, hopi dushi. Tiziano, awo e seré no ta bai keda su so. E ta bai ta parti di un album, ta bai ta parti di un mini catalog musical ku bo ta bai trese pa nos, nobo nobo. Nobo nobo. Bo por konta nos un tiki kaba ki Bon, nos por spera? despues di seré. Ta bai tin hopi sorpresa nobo. Mi ta bai saka un album ku dies kantika den dje, pero ta ègt difísil pa mi pa marka tur dies. Ke men mi ta pidi gewoon Kòrsou pa e konkistá bo sa mi no. Ke men pa bereik tur hende, anto e ta ègt difísil. Kon bo ta marka dies kantika pa nan tur bai skucha tur dies? Ora bo ta bon mi ruman. E ta yega, E kada momento un ta ta bai. yega seke sun ke tin ku yega seke. Sigur, sigur, si, sigur, Trankil, sigur. traha di kurason, Ma traha traha ku di amor kurason. p'e kos, E e ta aña bai. aki mi a traha hopi duru, mi ta den eksamen, mi ta ta Anto skibi ba kantika slag. tòg. Mi ta bisa ku Tambe, ba slag. tambe m'a slag. Anto m'a skibi tantu kantika riba mi album, m'a traha duru, anto mi ta verwagt ku E ta bai hasi su kok. Bo mes tin studio na kas tambe, Tambe, toch? si. Hopi zuiver. Kuma trafe chikitu be. Papiando di slag, papiando di skol, bo tin un karera tremendo ku hobennan ta idolatrá bo. Tiziano, kon bo a si'e pa bo bai skol, lèt òp na skol, siña na skol, plus tin bo karera musikal? Mi ke pa bo konta nos ho, bo sa tin bia ta parse manera imposibel, hobennan ta bisa, no, mi ta bai skol, mi por hasi tal kos, pero por, bo por kombiné. Kon bo a si'e? Bon. Bon pregunta. Um, hasi orashon. Amen. No, pero di berdad berdad mi a gewoon. Bo ta imagina mi bo ta kansa hopi dia? Hopi dia mi ta kansa, mi ta yega ni drumi. Paso dor di tantu kansa ku mi ta, pero mi ta gewoon keda ku fe ku un dia gewoon ku tur e konan ki ku mi a hasi sakrifika ku un dia gewoon e ta bai ta worth it. Amen. Dus p'esei bo tin ku gewoon. Siña pa bo futuro, abo tin un bijbaan, kanta tambe ke mi algu ku mi ta gusta, anto te dia dia yega. Bo a bisa un kos hopi importante, sakrifiká. Bo tin ku sakrifiká, bo tin ku sakrifiká. Mester pa bo logra Sigur, sigur. lokual ku bo tin ku logra den bida. Brother, danki pa pasa esei ku nos un ratu den Mòru Bon Dia. Pabien ku seré Sanger Nobo ora bo album ta kla. Souiso bo tin ku logra esei ku nos pa splika e televidentenan kiko ta kome i bebe. Ku a bira serio. E ku a bira serio. Tiziano awor nos ta bandale seré TikTok challenge prome nos era. Ok. Bon, camera di control. Tur ku mi bisa, bo ta bisa seré. Ok, bon. Seré, asina. Ok, bon. Nos ta porta nos ta banca e muziek pa bo ta riba dje, sea? Nos por haña muziek den studio aki un tiki, den speaker, sea. Aha, awor e ta bin. Of nos a pas'é kaba, no? Nos a pas'é, nos a pas'é, pero nos a dale. Un tiki. Ok. Ok. Seré, Kla. no tin un otro manera. Seré. Ta p'esei mi tin ku sera. Seré. E koki mi no spera. Seré. Tu Danki mi problema Yabe. pasado. Keda Fake ku love. Tiziano su videoclip y djis despues corte comercial. Moro bon dia ta continua un djis. Sere. Sere. Tende cu e cana mucha. Famous boy, hou kibra, sera. Yeah, yeah, okay. Famous boy. Ayera m'a sere, ayera m'a sere. Portanan cu ta stroba mi, hendenan dilanti cu ta desvia mi. Sere, dale sera, sere. No tin otro manera, sere. Ta p'esey mi tin cu sera, sere. E coki mi no spera, anto mi di dale sera, sere. No tin otro manera, sere. Ta p'esey mi tin cu sera, sere. E coki mi no spera, Abuelo, mi ta mihó, a sere porta wo, nuevo capítulo, papiando cu mi Dios, mi di oh oh. Da kiko ta bai so so, ta tempu so sa sa. No mi di dale sera, otro porta abri pa mi cana drenta, yeah. Anto mi di dale sera, portanan ta abri pa mi cana drenta, oh. Sere, dale sera, sere, no tin otro manera, sere, ta p'esei mi tin cu sera, sere, e coki mi no spera, anto mi di dale sera, sere, no tin otro manera, sere, ta p'esei mi tin cu sera, sere, e coki mi no spera, sere, sere, tur problema, pasado, fake love, fake friends, spera menti tempo of miedo, sere, sere. Oye sorry, tende cu e cana mucha, famous boy, hou kibra, sera. Dale porta sera laga tur cos pa atras. Dale porta sera laga e ritmo papia. Sere, sere. Esta dushi cu guitarra. Sere. Oye, tanto e ma sere porta. Tanto e ma sere, sere, sere. Eh, sere. Dale porta sera anto sere. Famous boy. Dale porta sera anto sere. Bon bini bek den Mòru Bon Dia, su ultimo parti pa awe djaweps dia seis di augustus binti 26. Kontentu ku bo tei huntu ku Tele Curaçao riba e meinta aki pa bo set the tone di bo dia, manera nos ta bisa. Bon, den e ultimo kombersashon aki nos ta bai tin un invitado ku no ta huntu ku nos den studio, pero teknologia ta hasié posibel ku nos por kombersá kuné. E ta na Repúblika Dominikana, Santo Domingo, komiendo, e bo mester sa tur e kos-dushinan ku nan tin nan, pero e tin nan spesífikamente huntu ku FDOC pa asina nos atletanan partisipá na Weganan Sentroamerikano i di Karibe. Felis mainta, Christine Dania. Bon bini huntu ku nos den Mòru Bon Dia. Un plaser ku bo a traha un tiki tempu ku bo por kombersá ku nos i nos televidentenan un ratu. Felis mainta Tito, danki pa e oportunidat. Yes. Christine, kon ta na Santo Domingo, kon e diferente weganan ta bayendo? Ban kuminsá promé na kuantu atleta nos a bai kuné? Bon, na Santo Domingo ta bayendo sumamente great. Tabata tres siman pa ami hopi pisá tras di numa. Pero nos a hasi un hopi bon trabou, nos ta hasiendo un hopi bon trabou. E biaha nos a sali ku un delegashon di 37 atleta, ku 24 di e atletanan aki ta konsistí di atletanan di beisbòl. Dus eigenlijk e delegashon no ta dje grandi ei, pero nos tin un deporte di ekipo ku a hasi e delegashon mas grandi. Kosnan a kuminsá eigenlijk e 22 di juli ku asambleanan ku tabata tin reunionnan. E ta keda promé juegos ku ami mes as presidente a bishitá ku tabata tin asina tantu aktividat. For di mainta te atardi, kasi dos siman largu. Awor ke nos ta pasando di e faseta final, kaminda nos falta e dos disiplinanan ku ta natashon artístika i tambe atletismo salto alto pa por kompetí ainda. Helaas nos no tin niun medaya pa Kòrsou aktualmente. Ayera nos a yega hopi serka di un medaya, kual nos a kaba nos a terminá na di kuater lugá pa loke ta trata e solo tékniko di Shaquille Alberto ku ta natashon artístika. Ta bayendo hopi bon, manera mi a indiká. Esaki ta un nivel hopi haltu, e nivel regional di Centroamericano. Nos ta topa paisnan manera Mexico, Venezuela, Cuba, Santo Domingo mes, pues ya ta e ta un nivel ku nos tin ku bai bek un dia mas Kòrsou anto bai traha eigenlijk riba nos desaroyo di nos atletanan, fasilidatnan pa nos atletanan por train mas mihó den dje. Dus akinan bo ta haña kompletamente un otro mundu, e atleta tambe ta mira ki tipo di nivel otro federashonnan tambe òf nos federashon tambe ta komprende ora nos ta papia di ke se trata, kua nivel nos tin den nos region anto kon nos tin ku bai traha pa pa drecha nos atletanan y tambe pa pone nan riba e nivel centroamericano pa un dia nos tambe por coge hopi mas medaya manera e otro paisnan. Exactamente. Net e sonido corta ora bo bisa mi ta cuanto atleta tabatin of boso a bay cune. Cuanto nan ta en total? Nos bay cu 37 atleta, bou di dje tin 24 atleta di baseball. Dus nos a competi eigenlijk den shete disciplina, cual ta baseball, natacion, normal, dus es un race swimming, nos a competi den natacion artistica, nos a competi den open water, cu ta esi den natacion con den awa laman gancho, nos a competi den tiro, nos a bezig awor aki of atletismo ta bay cuminsa salto alto, si, esaki nan ta eigenlijk e deportenan cu nos a competi den dje actualmente awor aki nos ta. Kon FDOC a hasi selekshon di esnan ku a representá nos den e diferente disiplinanan aki? Bon, for di un aña anterior bo ta risibí un manual tékniko di e organisashon mes, kaminda ta bisa bo eigenlijk kiko bo atleta mester kumpli kuné pa por partisipá. Den e kaso aki nos ta pidi hopi mas atleta ku a kumpli ku e rekisitonan aki, pero di aki FDOK a lanta un komishon tékniko ku asina a evaluá e atletanan aki no solamente si bo a kumpli ku e rekisitonan ku nan ta pidi, pero si tambe bo ta riba nivel òf ta yegando riba e nivel sentroamerikano pa asina por kompetí. Nos no ta kere den ban ku tur hende ban kompetí, sino ban prepará mihó pa asina nos por duna un mihó prestashon. Desde di aki ta un selekshon hopi mas chikitu ku a bai dor di pasa den sierto rekisitonan di nos mes as FDOC, kaminda nos ta kompará resultadonan di binti 23 di Sentro Amerikano i Karibe ku a tuma lugar na Salvador, asina nos por wak oke e atleta ta serka di medaya si òf no. Si e atleta no tabata serka di medaya i tòg el a bini ta atletanan ku nos tin komo prospekto ku a drenta awor aki den e topsport plan ku ta sea bayendo college òf di kuminsá bai college awoki pa nan por pue ervaring pa binti 30 ku atrobe nos ta bai tin juegos regionales si nan por pue medaya. Des ta atletanan ku no ta hinkando den topsport plan òf ta sabi drenta den e topsport trayect. E otronan ta atletanan ku no ta pensa ku lo pue medaya kual ta Glenka Antonio ku lo bula te dia shete. Tambe nos tin e mix mixto dueta ku lo tuma lugar dies ora awe. Mester ki aki 45 minüt nan ta start. Ku tambe nos ta pensa ku lo por pue medaya. Nos tabatin tambe nos ekipo di beisbòl, pero nos a ripará tambe ku ta tin algun, ami no yama e fayo, pero tin algun challenge last minute ku e ekipo ku nos no por a keda kla ku atletanan ku nos tabata tin mester pa motibu di un tiki rekurso finansiero. Pasobra ya tin atleta ku no kier a bandoná nan liga grandi pa bin pa Kòrsou naturalmente pasobra nan ta pèrdè ten. Entonces nos mester a bai tòg ku e personanan ku nos tabata tin den momentonan ei, anto tòg e nivel a resultá di ta hopi mas altu. Pues ya nos a wòrdu di nòkout den un ròndu kontra San Domingo, pasobra San Domingo ta e pais di beisbòl tambe. Sí, klaro. Anto kontra Puerto Rico nos a sali bon, pero despues pa un fayo chikitu òf nos a bai kai chikitu, anto nos no a pasa pa e siguiente rònd pa loke trata beisbòl. Pero tambe ta algu ku nos a siña for di dje. Anto ku otro bia nos ta bai drecha loke ku nos tin robes ta hasi pa asina nos por bin bek mas fuerte. Menshonando esei, kiko boso ta kere komo FDOC? Bo sta evaluando e resultado, evaluando e prestashon di e diferente atletanan de repartí den e diferente disiplinanan. Kiko boso ta kere ku kisas mester sosodé aki na Kòrsou pa tòg, por ehèmpel, riba un nivel Sentroamerikano di Karibe nos por skor un tiki mas? Mi ta bisa nos tin ku gana den tur disiplina, oro, bo sa, òf plata, pero kiko asina boso mes bo sa reflekshonando ta mira ku lo por hasi? Bo mi ta kere tin hopi factor cu ta un rol cu nos nan ta yegando na medaya manera mester ta. Uno nos ta un isla hopi chikito dus ora bo compara bo mes cu Mexico cu por den di dos dia ta tin 45 medaya ta algo increibel. Mexico ta hopi sosten di Merca tambe nan ta asina cerca pero locual cu nos por haci na Corsou traha un tiki mas eficiente kisas enfoca un tiki mas riba deportenan individual Anto deportenan ku ku tiki sehan ku bo por logra. Entonces nos voorbeeld nos ta tin hopi bon wake up call awor aki pa ku e e deporte di natashon ku tin eigenlijk diferente disiplina den dje. Dus bo tin race swimming, bo tin open water, bo tin natashon artistica ku eigenlijk bo mester djis un pool olimpico, ya ta djis e ta basi ten pero si bo tin un pool olimpico Bo por hasi hopi, bo por un atleta e ora por pone mas ku kuater sinku medaya en plas ku por ehèmpel bo tin un ekipo di beisbòl ku bo djis un medaya pa bo òf bo tin un ekipo un tim un deporte di ekipo ku ta djis un medaya. Dus eigenlik nos ke ban un tiki mas enfoká riba kon nos ta bin ku medaya mas efisiente usando e tiki sèn ku nos ta haña pa nos por trese mas medaya pa Kòrsou. Anto un di eseinan ta ban invertir un tiki mas den deporte individual. Bo por por ehempel e deporte di open water ta un e mucha muher Dina Valbroek cu a competi pa nos a haci hopi hopi bon el a kibra su mes personal best pero banda di esey open water ta un facilidad cu ta con den laman pasobra nos ta rondona di laman na Kòrsou dus nos por ta tin cu bin cu mas atleta di open water anto cu esaki eigenlijk cu menos sèn bo por bo tin e facilidad bo tin e laman anto bo por cuminsa traina atleta pero banda di esey no solamente facilidad Tambe ta da un gran wake up call ku bo tin bon atleta pero si bo no tin bon entrenador mes leu ba keda ku e atleta. Dus awor aki tambe mi ta bezig ku diferente kombersashon ku diferente deporte manera tenis di mesa, deportenan manera badminton ku ke bin yuda Kòrsou pa ku nivel i alsa nivel di coaches. Anto tambe asina pa nos yuda alsa nivel di e atletanan mes tambe, pasobra ku un bon coach bo por krea un bon Claro, atleta. claro, claro. Pero si nos wak e laga nos bisa un tiki scarsedad di atleta cu manera bo mes ta bisa no keda laga nan liga grandi pa bini of cierto entrenadornan riba bo sa un cierto nivel nos ta e ta bay redunda na e parti financiero, e recurso no. Ministerio di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte tin mag na boso opinion di duna un tiki mas? Bo ta hari. Mi ta bai yama den un posicion, pero ok. Mi tin un bisa si cu danki na, danki na OITS, danki na nos minister di Deporte, Enseñansa, Ciencia y Cultura, nos por haci e biahe aki posibel. Esey mi no por duda, minister ta kere den FDOC, e ta kere den deporte sigur sigur. Tin un par di cos tambe cu nos mes tin cu cuminsa di nos banda tambe. Mi tin bisa awor mi tin un aña como presidente di FDOC, un aña prome cu juegos, dus casi pa mi por a haci masha pa nos yega kinan e tabata hopi onmogelijk, pero nos mes mester cuminsa reestructura, nos mester haci nos federacionnan nacional mas fuerte, nos mester sa unda nos ta para pa nos sa unda nos ta yega. Pasobra ami no ta kere den keda pidi minister sèn sin sa unda mi ke bai. Ta p'esei nos a krea, nos a launch e sport database den aprel, no den februari òf ta den mart, ora nos a launch den komienso di aña, pero e meta tabata ta pa nos por hasi un análisis, un onderzoek pa sa oke kuantu coach nos tin riba nivel, kuantu atleta nos tin riba nivel, anto kuantu sèn mi tin ku bai puntra. e ministerio di OETS pan ok mi ke hisa nivel di tantu coach pero nos no tin e informacion ei nos no sa mes cuantu eigenlijk fe cuminsa fe na brede sport nos no sa cuantu school nos tin cu tin gymzalen nos no sa cuantu docente di sport nos tin na Corsou anto riba no sa unda bo ke bay yega tampoco dus eigenlijk mi nos como FDOC su vision ta mas pa Hasi e parti di research promé, souiso no tabata tin un opshon pa nos keda sin bin e juegosnan aki pasobra nos ta miembro asosiá. Nos mester bini. Si bo keda sin presentá ku atleta na e juegos aki, Pero un fayo hopi garafal pa bo pais, pasobra nan tabata djis manda un karta bisa bo ya no dibi mas, bo por keda ku bo membresia pa bo mes. Pues nos mester a presenta, nos a purba di presenta ku mihó atletanan ku nos tin awor aki, pero si e ta un wake up call ku nos tin ku mas reforsa als federashon madre, nos tin ku mas reforsa nos federashonnan nashonal pa nan tambe por yuda nos krea atletanan di alta nivel. Anto pa hasi esei nos mester sa Kuantu atleta nos tin? Kon nos federashonnan nashonal ta pará? Anto di e manera ei nos por krea un plan struktural, no den solamente di awe pa mañana, sino den kuantu aña pa asina nos por krea atleta ta bin ku medaya. Hopi bia nos ta wak resultado, nos ta wak an Kòrsou no bin ku medaya, pero mi ta kere a dura FFK tambe 23 aña promé ku nos a kualifiká pa World Cup. Dus hopi bia ta un proseso asina largu di trial and error ku bo tin ku bai keda bai bèk bo kas, kisas un par di bia desapuntá, anto oke e kos no a bai bon, pero kiko mi por bai drecha? Anto por tanto ni bou di mi presidensia nos lo bin piki medaya, pero mi sa si ku bou di mi presidensia lo mi ke hasi e mi máksimo esfuerso pa nos por yuda strukturá pa un dia sí, por ta por ta aki kuater, por ta aki ocho, nos por subi riba tabla di medaya sigur bai para banda di number ocho asina. Ey, tremendo. Christine, nos ta gradisí bo masha hopi mes pa tabata ku nos un ratu. Éksito sigur pa Glenn kaba bisa ta un beki, no? Anto, òf ta awe? Awe Glenn ka ta? Awor ki no, awor ki nos ta tin Shaquille. Aha, Shaquille ok. Alberto ku Joaquin, ta bai hasi un mixto dueta. Zuiver. Anto Glenn ka ta ki dia? Dia shete Dia Glenn ta shete. lo lo Ok, kura, si. hopi bon. Awel, éksito pa nan. Anto nos ta keda pendiente. Bon, masha masha danki pa splika nos un ke otro. Danki na bo Tito. Mi ke invita tur bo televidente pa volg nos pagina social tambe, SBOK, riba Facebook y tambe Instagram. Y nan nos ta saca mesora e resultadonan. Anto tambe volg tur informacion cu nos tin pone eynan pa asina por mira e live pa por volg e atleta competi live tambe. Feliz dia pa bo Christine. Danki. Igualmente. Ayo. Ayo. Christine Dania, presidente di Federashon Deporte i Olímpiko Kòrsou, FDOK. Nos a kombersá kuné direktamente for di Repúblika Dominikana, la isla de la bachata, la isla del merengue. Masha dushi mes. Pero kombersando mas ku klaro tokante nos tremendo atletanan ku manera mes a bisa nos no a logra Asina tantu medaya manera nos tabata ke te ku awor, pero evaluando un tiki kon nos por kontinuá ku esaki. Televidente, di e forma aki nos a yega na final di Mòru Bon Dia pa awe djaweps dia seis di luna ocho pa binti 26. Un plaser ku bo tabata huntu ku nos. Anto mañan un otro edishon di Mòru Bon Dia. Nos ta invitá bo huntu ku Erwin Scharbaai ku lo bai duna bo tur informashon, entrevistanan pa bo kuminsá bo dia ku ánimo. Be good! Comparti amor. Chao, sa topa.